Feliz mainta! Bon bini na otro edicion di Nos Mainta den nomber di Smith and Dollars Coffee. Nos ta brinda hunto cu bo pa desea bo asina aki un bon siman. Pa nos ta un placer di ta akinan pa presenta bo otro edicion di Nos Mainta. Awe nos ta 2 di september. September to remember. Feliz mainta, Ivano, feliz mainta na cada un di bosonan. Bon siman, un comienzo nobo di un luna nobo di september. Y manera Ivana menciona caba, september cu nos ta drenta kinan, nos ta bay tin asina hopi edicionnan special manera awe dis pa mi menciona bosonan. Nos edicion ta bay ta dedica na fule luna realmente cu nos ta bay para keto y reflexiona un rato locual cu ta demencia, biba cu Alzheimer, kico esaki ta encera, famianan, tur esnan cu ta biba dia a dia cu nan ser keri den un situacion kisas hopi dificil, hopi biaha rond di e enfermedad akinana. Pero atrobe awe nos edicion ta dedica na esey, Ivan, y nos ta bay tin tur esnan cu ta protagonista di locual cu ta e edicion special akinan dedica na, mi ta bisa, e ser di mas dushi den famia, esun di mas grandi, esun cu mas a mi hopi bes e conocemento, e knowledge cu ta traspasa pa famianan cu ta nos grandinan. P'esei awe nos adulto mayor ta enfoke, pero mas riba demencia y tambe Alzheimer cu ta algo cu nos ta bisa niun hende no mester pasa den dje, Ivan. E ta algo dificil, pero awe nos ta bay tin hopi informacion di esaki. Hopi biaha bo tin cu para keto un rato mustra bo tambe lo tin cu yega grandi, bo tambe ke bira grandi. Ora bo bira grandi, Kon bo ke pa bo generashon ku ta bin, bo nietonan, famianan, rumannan ku ta keda bin, ku ta mas yòn, kon bo ke pa nan trata bo? Bon, abo tambe tin ku kuminsá prepará pa e tema kinana. Exactamente. Aki rato nos ta bai tin tur esnan rònt e tema, pasobra e ta bai tambe ku un healthy lifestyle tambe, Ivan. E por ta hereditario, aki rato nos a skucha esei, pero un banda bo mes por yuda bo mes hopi bes. Hopi di enfermedat, hopi malesanan ta evitable, dus bo por evitá nan. Pero hopi bes nos ta kis pa no hasi esei, anto despues ora ku edat kuminsá bai ariba, e nannan ta kuminsá pasa bo, e kurpa ta kuminsá pasa bo faktura, manera nos ta bisa. También ta hopi importante tambe pa bo tin un un lifestyle, ami ta yam'el healthy. Healthy por pa nifiká hopi pa diferente hende, pero aki rato ekspertonan lo konta nos di esaki tambe. Un rato pasá mi tabata lesando, mi a laga un nota na kas, mi kier a komentá riba dje, spesialmente nos ta papiando di hendenan ku ta bira edatnan avansá. E meneer ku a keda, kon ta bisa, rekonosí pa Guinness World Record, e ta na Inglatera, e meneer aki, meneer Wood, mi no ta kòrda e nòmber na e momento aki, pero sigur el a kumpli 112 aña i un ora ku bo ta haña hende grandi esaki, e promé kos ku hopi hende ta puntra, Kiko bo ta hasi pa bo yega e dat asina grandi? Enton su kontesta tabata, Mira, e ta biba un bida normal meskos ku tur hende. E mes no ta komprendé dikon el a yega asina leu den e edat, pero atrobe atrobe ta nos Kreador, nos Papa Dios ta esun ku ta disidí ora ku bo ta kla pa bai. Bo sa na Aruba tin un señora, mi a konosé, awor aki nan ta wak mi tur dia, e señora ta wak mi, sorry mi ta kòrda e fama awor aki, e tin shen i dos aña. Señora aki ta. Shen i? Dos. Shen i dos. E ta bon Bombay. Dos aña pasá, su kasá a fayesé ku 105 aña. Si no, si e ta na bida ta un tiki mas, pero e señora aki, si mi no ta ekiboká, ta esun di mas bieu awor aki na Aruba, mas grandi. Mas grandi. Mas grandi. Mi ta manda saludos pa ful e famia, un famia masha uní, hopi leuk hendenan mes, i nan no ta pèrdè ningun nos mainta. Paso Personalmente, e nietonan i yunan a bin bisa mi, Mama ta wak bo tur tur dia. Te ku mi ta tin honor i plaser di bras'é i sunchi e señora kinanan ku por sierto ta strong, ta admir'el i hopi nice. Nos tambe tin nos hendenan ku ta fuerte, ke nos nos genética ta bon igual. Asina mes, asina mes. Lesando e artíkulo di e meneer aki ta e ta interesante, no? El a pasa, el a nase na segun mi na Dos, na diesnuebe sero nuebe, dus el a pasa Prome Guera Mundial, el a pasa di Dos Guera Mundial. Interesante. Saludos pa, pa mi oma, pasobra mi oma e aña aki ku Dios duna e bida i salud ta 97 aña. 97. Si. Mai tambe ta wak nos tur dia. No, interesante, interesante esakinan ta kosnan ku ta pasa. I ayera, Ivan, nos a celebra Dia di Prensa. Ayera di prensa, por cierto, danki, ainda mi kier a uni na tur nos coleganan den prensa, un pabien cu bosnan trabao cu bo ta, bosnan ta eherce, un mas cu otro, pero sigur sigur tabata un dia di celebra y ami a bay wak parada, a bay wak parada di Brazil, hopi, hopi, hopi great. Despues di un seis aña cu mi a bay wak. atrobe. Mi sa si ku hopi hende comment ku e ta hopi bunita. Hopi bunita, hopi bon presentá, kada grupo riba nan mes, hopi hende grandi, hopi saludo kanti kaminda. Nos mainta, nos mainta, hopi, hopi nice. Hopi nice. Pabien na Chico, Chico Harms ku henter su team a traha incansablemente pa asina ki pone otro parada riba pia. M'a cumpra den otro aña, ta aña di celebracion pa nan. Sí, mas grandi. Nan bira segun mi diescinco aña cu nan ta haciendo. Pero ta hopi trabou e tin su tras. Hopi hende ta kere, no? Pa vooral e participantenan, pa inscripcion, pa traha e pañanan, sin lubida truck, cu tur e bandanan cu ta participa, ta hopi trabou e ta. Sigur sigur un bunita presentacion tambe un di un grupo di Corsou cu tambe a forma parti di esaki. Masha masha great. Mi ama gusta loke ta paña, mi a gusta dos grupo cu ta e grupo cu tawata hunto cu Rincon Boys, hopi hopi leuk, masha masha colorido. Y tambe e grupo Sukumi nan tawata cu Robert Maduro, cu Alma Folklorico. Tambe esun meneer cu Gucci Dancers. Gucci Dancers, nan ta tin mas ambiente segun mi, pero great. Hopi hopi nice mes, un pabien Aruba atrobe a sali di celebra manera nan semper. E solo tawata tey, anke e dia aki tin un, con ta bisa, un ola tropical pasando den nos region cu ta haci cu nos ta bastante nubla y tin un algo cu lo bay bira un depresion tropical pasobra e ta bay pasa of e ta pasando den curso di di awe pa mañan. Corsou a haña Codigo hopi gel, no? awacero. Nan haña codigo gel tambe, no? Ma comprende? Ablief? Nan ta tin codigo gel, no? Sí, sí. Corsou nan forma di atende ke ta diferente, pero nan a haña un palo. Paliso di awacero. Hopi, hopi awa. No sin cu cu Aruba los su anker bai un tiki. Ay, man, un tiki awa. Un tiki awa, pero ya, e ta net e ta pasa. Corsou, Boneiru semper ta esun dos isla cu ta haña mas. Mi kier haci un joke, pero leu mai. No, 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 no. No, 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 pero di berdad e ta hopi great cu bo ta, bo sa, awendia tecnologia ta asina avansa, Ivan, cu bo mes tambe si Bo tin tin asina hopi weather channel Cari Oh yeah. Caribbean, mi sa kiko bo mes por wak nan tambe tin Bo ora. mes por wak Si bo tin exacto. duda, pero meteo ta duna akurat e pronostikonan tambe. Si, e ta e instancia oficial, pasobra Korekto. aki nos a hasi oficial y ta naturalmente bo mester duna e respet pa esaki. Ey, pero papiando di prensa mi a bay bek, nos ke gradisi awe mainta nos a lanta ku bendishon, Si. rit na abundancia, Hopi nos ta danki. duna danki na nos director, e personal, Tur esnan cu a bay check e breakfast awe pa nos, pero tambe nos tin nos amigonan di Gisby's Place. Gisby. Nan a manda treat pa nos awe mainta. Hopi danki. Exactamente. Hopi, hopi danki. Djabièrnè nos ta tin un, un, Edicion un special. edicion special dedica na, na Gisby Franken y su famia cu tabata hunto cu nos, conta nos storia. M'a tene hopi hende a A goza gusta. e parti E e parti di di e spirito, e machine cu atras so. Si, paso funeraria Zep ta ta bani. Correcto, correcto. Ami ta corre cu e cla cla. Paso mi mi prima su wela ta tin un cas e nana si mi sa si bo ta corda prome cu nan a bashia abao, nan haci e parke lot, ta tin un cas di palo pega cune. Einan nos ta keda rato rato, enton nos tambe ta tin miedo di e supuesto spiritu. Ah, well, si. Pero atrobe e ta hopi great cu nos ta, y nan a reconoce ayer tambe di prensa Joshua tambe Bryson na su lugar un hoben cu ta den e mundo atrobe di prensa ta haciendo un tremendo trabou un hoben hopi dinamico tin smaak y esey e reconocimento di GSP Award ta bay tambe no pa nos pusha e hobennan pa bay den e richting ey. Exactamente. Bon sin mucho mas laga nos ban un rato asina aki kico ta kico den nos tempo pa awe djaluna. Nos Tempo ta un presentacion di The Specialist, e specialistanan cu ta haci tur test di bo bista y oido y nan ta haci esaki completamente gratis. Nan ta situa den Cayena Mall na Dakota. Yama nan i traha un sita i nan t'ei ku gusto pa duna bo tur informashon. Informashon di meteo bálido pa awe djaluna dos di sèptèmber ta komo lo siguiente, E dia di awe ta nublá, parsialmente nublá, un tiki mas nublá pa yobida breve den oranan di atardi pa nochi i un chèns di lamper ku strena. Salida di solo awe mainta ta ota seis ora i bintinuebe i ta keda sali asina te na e te ku dia 12 di òktober na e ora aki. Pa djamars aki tres di sèptèmber lo ta parsialmente nublá ku un chèns pa yobida mainta i atardi lo ta solo. E situashon general, Un disturbio na e nivelnan mediano i mas halto di atmósfera ta tresiendo humedat den nos region miéntras e ta move poko poko bai pabou. Esaki ta indusí algun aktividatnan di yobida komo tambe chèns chikito pa lamper ku strena durante su trayektoria. Biento ta swak i ta varia di direkshon durante dia i anochi ku forsa di biento entre oost i noordoost i tambe oost i zuidoost ku forsa di biento entre dieseis kilometer pa ora i den dia i anochi ta bira diesnuebe kilometer pa ora i ta spera direpente ku biento por bin ku rafaga di 32 kilometer pa ora. Anke e dia ta un otro, anke e dia di awe ta un dia kalor, e sensashon di kalor ku nos por sinti mas tantu entre diesnor di mainta i kuator di atardi ta di 35 grado. Atardi despues ku sol a baha seis ora i 49, e sensashon di kalor den oranan di anochi ta 30 grado. Tirando un bista riba e informashonnan Atlántiko i Karibe pa desaroyonan di horkan, N'e momento aki tin un disturbio numero uno na costa di Texas y Louisiana. E sistema aki no ta di importancia pa nos region. Esnan cu nos mester vigila si ta esun den e area significante nombra como disturbio numero dos color oraño durante curso di dia di awe djaluna lo ta pasando pa nort di nos islanan ABC y mayan djamars ora ke pasa nos region completo ta pronostica cu e por sigui desaroya den curso di fin di siman i tin hopi chèns di bira e siguiente depreshon tropikal. Independiente di tur e desaroyonan aki, e sistema aki por kousa un racha di bientu i yubida duru lokalmente entre awe i e dianan ku ta sigui. Awe mardugá pa unor a nase e di tres disturbio riba lamá na kosta pabou di Afrika. Te na e momento aki no tin muchu desaroyo i te ku awo no ta un menasa pa nos region. Pa mas informacion di nos tempo bo por sigui e informacionnan actualisa riba e Facebook di Meteo. Cu esaki nos ta cera nos parti aki di nos tempo. Nos ta bay den un break cortico pa nos bin cu nos prome entrevistado pawe y nos tin Excelencia su Minister, su Excelencia Minister Ursell Arends. Djis ora nos ta bek. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, ban uni y ban yuda, sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. E e tur man al aire, Setar semper creando, deporte y enseñanza, Setar aportando, cultura p'e futuro, Setar conservando, isla cu tecnologia, Setar semper innovando. Agacharse hasta el suelo para ponerse los zapatos es un poco molesto. Hasta ahora, presentamos los nuevos Skechers Slip-ins, tecnología manos libres para tu calzado. Solo entra y listo. Ponerse los zapatos nunca ha sido tan fácil. Además, son lavables a máquina. Prueba calzado manos libres con los nuevos Skechers Slip-ins. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit & Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. E manera ku Ya den comienzo nos a anuncia caba cu nos ta bay tin un edicion special. Fula luna di september cu nos ta drenta aki, ta un luna caminda nos si para keto reflexiona kico tur a nos ta haci riba e tema di demencia, Alzheimer. E ta un tema cu ta bin hopi hopi mas dilanti y mas ainda si nos wak cu Aruba su crecemento den e porcentahe di vergrijzing ta subiendo. Aki un par di aña ta double up. As a matter of fact, kiko tur nos ta hasi, kon nos ta deal ku e situashon akinan di demensia na Aruba? Te unda nos por yega pa duna asistensia, pa duna e e ta bisa sosten na famianan? Pasobra hopi bes e persona pasando den dje, e mes no sa muchu bon kiko ta pasando, pero pa e famianan si e ta hopi importante i atrobe rònt di e tema aki awe nos lo tin tur ekspertonan den e edishon spesial akinan. Pa kuminsá. Nos ta kombersá ku Minister Ursell Arends pa asina aki nos sa unda Aruba ta pará na e momentonan aki, kuantu ta e kambionan ku nos hasi kaba i kiko mas lo mester bini. Minister, danki pa kompañá mi den e edishon spesial aki nan. Xiomara, na promé lugá un felis siman i danki tambe pa e oportunidat pa asina kita nos por kombersá riba e tema aki nan. I manera Xiomara a bisa, ful luna di sèptèmber nos ta selebrá e luna di Alzheimer pa asina kita nan trese konsientisashon pero tambe duna sosten na tur e personanan ku tin Alzheimer den nos komunidat, pero tambe rekonosé esunnan ku ta traha, dus esunnan ku ta brinda e kuido, e mantelzorgersnan ku ta brinda e kuido tambe na e personanan ku Alzheimer den nos komunidat. I alaves nos ta komet nos mes tambe pa sigui hasi estudionan pa asina kinan nos por yega mas serka na solushonnan konkreto pa loke ta trata e personanan ku ta sufri di Alzheimer den nos komunidat. Vanuit e Ministerio di Asuntunan di Adulto Mayor, loke nos a bin ta hasi ta ku desde Mi a bira minister, mi a bishita varios di e e centronan cu ta brinda ayudo y brinda sosten y cuido tambe pa loke ta trata e personanan cu Alzheimer y un di nan ta Cas Marie y mi a bishita nan varios biaha pa mi mira kico tur nan ta haci y con nan ta entretene y tambe zorg pa tin actividadnan di handarbeid, bailamento, dus diferente actividadnan cu nan ta organisa, structura e personanan cu Alzheimer y mi a keda sumamente impresioná y pero nan tabata limitá na recursonan, limitá tambe na e capacidad humano y nos a cuminsa traha di cerca cu Cas Marie pa asina ki nan nan por a aumenta e cantidad di dia. Nan a bay di cuatro dia, awor ki nan ya caba nan ta brindando seis dia di servicio na e famianan pero tambe na e personanan cu tin Alzheimer. Fuera di esei, dor di e proyekto Pasadia, nos a aloká fondo pa asina ki nan a bini un di dos Kas Marie na Mama Tis na Santa Cruz. Tin un problemátika grandi ku e kantidat di personanan ku ta sufri ku Alzheimer den nos komunidat i esaki ya kaba nos a kuminsá atendé kuné, pero mi mester ta honesto si ku e dos fasilidatnan akinan so no ta sufisiente i p'esei mes nos ta sigui sondia trahando huntu ku Cas Marie i otro partnersnan pa asina ki nan wak unda nos por lokalisá mas lokalidatnan rònt di nos isla pa asina ki nan trese e sosten, e servisio i tambe e konsientisashon nesesario pa asina ki nan kon nos ta atendé ku e personanan ku Alzheimer den nos komunidat i manera mi ta bisa semper ningun hende den nos komunidat mester wòrdu lagá atras. Ora un persona tin Alzheimer nos komo gobièrnu Trahando ku diferente partnersnan mester zòrg pa por tin e kuido i e sosten tambe nesesario pa esakinan. E ta un peso hopi grandi ku ta wòrdu poní riba e mantelzorgersnan, hopi biaha ta un famia i si bo no ta rekonosé i bo no sa sigur kiko bo mama òf bo tata tini, e ta krea problema tambe den famia. Anto esaki ta kosnan ku nos tin ku para keto, atendé ku nan I den e luna di sèptèmber ta esaki nos ta hasi pa rekonosé e importansia ku tur esun ku ta brinda kuido, pero tambe rekonosé e importansia ku nos tin ku atendé ku e temátika di Alzheimer akinan tambe na Aruba ku seriedat. E minister ta promé bes nos ta wak ku algu asina aki ta ta tuma lugar, den e sentido ku asta ta hasi un forum pa wak kon pa yuda e adulto mayor pa ora una bes ku bo a traha kuarenta, sinkuenta, tin hende ta traha hopi aña den nan bida, ku nan por disfrutá di un bida placentero, ameno. Nos no ta excluí atrobe e parti di Alzheimer, esei ta hopi importante, pero minister a haya e, mi ta kere carteranan di mas pisá pa deal cu nele. Y vooral si bo wak cu gritonan ta ta bin di hopi rato pasá, pasobra Aruba ta den un vergrijzing creciente. Ke men awe nos por bisa cu e stapnan cu a worde tuma ta stapnan y logronan grandi tog, minister? Sigur, mi ke djis bisa cu e ministerio, e carteranan cu mi tini, ta carteranan cu ama escoge, Pasobra hopi di e temanan aki pa hopi tempu no a haya e atenshon nesesario i p'esei mes mi a desiñá mi ministerio ku pa nos por atendé ku e problemátikanan aki ku pa dékadas mester a haya solushon kaba i Mi ta kere ku e forma ku nos ta bin ta trahando, no solamente ami pero henter e team ku ta sostené mi, pero tambe tur e partnersnan ku ta sostené e direkshon ku nos kier bai ora ta trata ku atendé ku e temanan di adulto mayor. Nos a presentá e vishon, mi a presentá e vishon di e Delta Plan den e promé Foro Nashonal pa Adulto Mayor i desde e momento einan nos a kuminsá traha ku tur hende pa asina kinan na kada aspekto ku nos ta atendé kuné haya e atenshon debido. Nos a zorg pa vanuit de begrotingnan di Land Aruba tambe aloká e fondonan debido pa atendé ku e temanan aki i mi mester bisa mi ta sumamente orguyoso di mira kon trahando huntu ku tur stakeholders, trese tur hende huntu na mesa i papia i duna nan partisipashon, bo ta yega na solushonnan hopi mas fásil i solushonnan konkreto ku ta benefisiá tur adulto mayor den nos komunidat. Pasobra na final di dia nos tur ta bai yega kinanan, nos tur tin un mama òf un tata ku tambe lo yega kinanan i ta importante pa nos zòrg ku e kalidat di kuido, e sosten pa personanan ku Alzheimer ta in place pa asina kinanan nos por akapará tur e problemátikanan ku tabata tini den pasado i laga esakinan pa pa patras di lomba pa pasado tambe i i esei mi ta kere ta importante pa traha huntu ku tur hende ku tin ekspertisio kaba riba e tereno aki i no mester reinventá e wiel di nobo. I e parti ta hopi importante pasobra e dia di mañan ku nos tur ta hendenan grandi nos no sa kon nos lo bai Drente e periodo di vergrijzing e nana. I e ta hopi importante pa bo tin e trankilidat, bo famia tin ele, na momento ku bo mester pa ful, ami ta bisa e sistema ta traha na bo fabor. Mi sa ku falta mas kosnan pa bini, e kambionan pa bini, Minister. Un di nan sigur, lokual Minister a menshona un rato pasá, ta e pasadianan. Mester pasobra e demanda ta grandi. I esei tambe mi ta kere den transkurso di e lunanan ku falta di aña aki otro aña, esei ta e idea tambe. Korekto, i p'esei mes e promé pasadia ku a habri ta esun na di na Mamatis, Kas Marina Mamatis na Santa Cruz, i e promé pasadia ta atendé ku e tema di Alzheimer tambe. I esei ta e commitment di vanuit Gobièrnu di Aruba, vanuit e Ministerio di Asuntonan di Adulto Mayor ku nos tin ku e e e sektor aki den nos komunidat, e grupo aki den nos komunidat. I si tur kos ta bon, e siman akinan nos ta habri e di dos pasadia, kaminda ta un samenwerking ku un otro instansia pa asina kinanan sigui brinda sosten tambe i sigui mustra e commitment di Gobièrnu di Aruba pa atendé ku tur adulto mayor den nos komunidat. I pa promé ku fin di e aña akinanan lo mester tin un total di dies pasadia habrí, unu den sentro di siudat na Oranjestad, dus den Kaya Betico Croes, un otro den kaya na San Nicolas, i di e forma aki nos ta bai mantené e adulto mayornan aktivo, dus ku aktividatnan ku nan por bin diario pa sosialisá ku otro adulto mayor, pero tambe lo tin un struktura kaminda ku nan lo hasi diferente aktividatnan, bijvoorbeeld muziektherapie, Dus diferente otro actividadnan pa asina kinan tene nos adulto mayornan activo, tanto fisicamente pero tambe mentalmente, pa asina kinan nan por sigui forma parti di nos comunidad, participa den e desaroyo di nos comunidad activamente. Y e pasa dia nos a a sinta cu diferente partners y ora nos a yega na e na e palabracionnan y na e e commitment pa cuminsa cu e pasadianan, Nos a haya sosten di tur hende den komunidat tambe, tur hende, e stakeholdersnan pa por karga e proyekto aki i hasi el e posibel. Dus e fondonan tambe ta available i awor ki nan instansianan ku ta bai rònt pasadia nan mester a apliká pa haya e fondonan i awor ki nan aplikashonnan ta drentando nos ta aprobando esakinan pa asina ki nan kuminsá operá e pasadianan pa tene e adulto mayornan aktivo i zòrg pa nan por ta sosialisá ku otro adulto mayor tambe i di e forma aki nan Nan tin ratonan ameno ku nan por kompartí ku otro adulto mayor. Tin estudionan ku awor hasi, resientemente ta tin un studiante di Universidat di Aruba ku tabata finalisando su tesis i den su tesis el a asumí e responsabilidat di interview un kandidat di adulto mayor i si mi no ta erá nuebe for di dies a bis'el ku nan ta biba den soledat Pero nan no ta ni bisa ningun familiar pasobra nan no kier stroba nan of nan no kier molestia nan. Anto e tipo di mentalidadnan aki nos tin cu cambia nan cerca nos adulto mayor tambe, cu nan tin cu realisa cu nan no ta un peso pa ningun hende, nan no ta un molester pa ningun hende, pero loke nos kier ta tene nan activo, tene nan mas activo cu nan caminda cu nan por socialisa, pero caminda cu e famia tambe por ta mas activo den nan bida diario y esaki ta cosnan cu nos ta trahando riba nan pa asina ki nan no solamente brinda servicio na e adulto mayor pero tambe trece e familiarnan tambe hunto pasobra nan tambe tin un responsabilidad pa sigui brinda. amor, cariño y tambe mas cu otro cos compasion n'e adulto mayor, anke cu por ta e ta sufri di Alzheimer of e ta biba su so. Y esaki ta cosnan cu nos tin cu haciele como henter comunidad. Gobierno di Aruba so no por bay drecha esakinan, e nos tin cu traha hunto, e ta manera mi ta bisa semper e ta un responsabilidad comparti cu cada un di nos mester asumi nos responsabilidad pa duna e balor necesario na nos adultonan mayor y hasta esunnan cu tin Alzheimer. Minister, si nos wak bek na momento cu bo a asumi e carteranan cu bo caya menciona y awe, con bo mes ta wak esaki? Paso mi ta imagina di no ta ta tin nada y a wak un problema masha grandi mes den diferente departamentonan, diferente instancianan, vooral pa e parti di mantelzorg. Con abo mes ta wak awe kico tur a wordo haci te e momentonan aki? Mi ta orguyoso di bisa cu nos a pone e fundeshi necesario den e ultimo tres añanan. Mi ta kere cu tin hopi trabou ainda pa haci, p'esey mes tur mi beleidsplannan ta basa pa dies aña largo, pa asina kinan den un periodo di dies aña nos por zorg pa aloca e fondonan, Kapasitá e hendenan pa nos tin invertí den nos kapital humano pa tur e temanan ku nos ta atendé kunele, e ta e tin solushonnan long term tambe. No solamente algu di un gobièrnu ku ta bini despues di kuatro aña e ta stòp, no. Esaki tur e plannan ku nos a hasi, nos a traha ku nan konhuntamente ku sektor privá, konhuntamente ku otro partnersnan den e sektor públiko tambe, otro departamentonan ku ta restorá bou di otro ministerio. Pa asina kinan nan garantisá e kontinuashon di e plannan akinan tambe i na final di dia e ta na benefisio di henter e komunidat i esei ta e forma ku nos a eskohé pa traha i mi ta kere ku si un dia òf dia ku mi no tei mas komo minister mi por look back i bisa bo sa nos a laga e fundeshi nesesario pa por a sigui desaroyá riba esaki tambe pa garantisá un bida digno, un bida di kalidat pa tur nos adultonan mayor. I ke kontinuidat lo lo sigui, no? Sigur ku si. Esei ta hopi importante, so hopi bia bo ta wak ku un gobièrnu bin òf bai, e kontinuidat ta stòp. Lokual tur e trabou bunito ta wòrdu hasi ta keda pará, pero den e kaso ki nan minister ta krea un otro plataforma pa esaki no lo ta e kaso. Esaki ta promé biaha ku nos ta tin un ministerio pa asuntunan di adulto mayor i mi ta sigur den e próksimo gabinete e ministerio aki lo kontinuá tambe i Ku mi lo ta e minister di e asuntunan di adulto mayor pa sigui desaroyá riba e fundeshi ku nos a establesé. E luna di sèptèmber tambe direktora di Directie Ouderenzaken ta bai asumí su responsabilidat pa asina kinanan sigui forma e tim di Directie Ouderenzaken. Esei tambe pa mi ta un logro grandi, mirando ku e direksie aki lo sigui zòrg pa implementá e vishon i sigui traha tambe pa engrandesé e kalidat di bida ku nos kier mira kada un di nos adulto mayornan biba riba Aruba. Ku nos mes por disfruta di dje dia di mañan ku nos tin bida i salud. Minister hopi danki awe den un edishon spesial dediká tambe na ful e luna kinan. Ku nos mes dia 20 nos ta bai ta na Kas Maria Mama Tis pa nos tambe sigui trese informashon, sigui stimulá e komunidat pa karga nos adulto mayor. Nan ta hopi esensial, importante pa nos. Nan a krea loke nos tin awe i ku hopi orguyo nos mester por duna nan bèk e atenshon, e kuido I un calidad di bida halto, shonan. Anto ta pesey mes awe, danki na Minister tambe cu nos tin edicion special pa enfoca unda nos kier bay. Cambionan, ora cu bin cu cambio semper tin, nos ta bisa contratiempo, pero cambio pa miho ta locual cu nos tur kier. Pasobra at the end of the day, riba e pida baranca aki, nos tur ta biba, shonan. Minister, danki pa acompaña mi. Xiomara, hopi danki tambe pa duna nos e oportunidad pa bin comparti informacion awe y sigur hunto cu mi awe lo tin diferente expertonan cu lo papia ampliamente riba e tema akinana pa asina kinanan sigui concientisa comunidad y hunto nos por logra na crea solucionnan concreto y e ta na beneficio di nos adultonan mayor y manera Xiomara bisa a nan a crea e Aruba cu awe nos a hereda ta nos deber pa sigui garantisa nan un bon calidad di bida. Sigur, hopi danki Minister pa kompañá mi den edishon sosial. Mas aki rato nos ta bai tin mas ekspertonan huntu ku nos pa asina nos trata e tema kinan. Ta ful e luna aki bo ta bai skucha nos ta trese diferente konsehonan, nos ta bai trese diferente ekspertonan den nos show pa papia riba esaki. Ta importante pa huntu nos ta riba e mesun liña. Nos tur kier e mesun koshonan, pero ta huntu so nos por logra esaki. Pa ora aki Awe ta djaluna, bo a bisa ku bo ta bai tren, bo ti kome saludabel, aha, esei tambe no si papia riba dje un dis aki. Pasobra tur eseinan tambe ta evitá ku bo ta haya problemanan di enfermedatnan mental, manera demensia, Alzheimer. Pero ku Rosetnan ta bon pa awe nos hala stul un banda na kas òf na trabou, anto ban hasi algun aktividat físiko. Nos a pasa pa Rosetnan. Welcome na nos parti di Nos Fit cu Coach Rosetna di Hearty Fitness Coaching. Mi ta situa na Dakota Shopping Paradise y awe mi ta bay siña boso algun ehercicio hopi bon pa balans. Ya? So hopi bia tin ora bo sa bo no tin e balans, por ta bo no por para mucho riba un pia, tin ora bo tin cu haci un movicion y ate bo no sa con pa haci'e pasobra bo no tin e balans. Masha simpel, bo por haciele, make sure cu bo rudianan ta soft, dus cu bo no ta para straight asina, ya, si asina tambe bo por move miyo. Anto ki nos ta bay haci ta, mi ta bay challenge bo. Bo ta bai pone bo mannan ariba y bo ta bai, dus e pia aki bo ta bai na banda. Yas bin cune bek. Nos ta bai haci ocho bia. Wanta stret, wak stret bo dilanti, e mannan ta bai ariba, mientras cu e otro pia, e pia aki ta bai na banda. Ok, nos ta bai haci ocho bia. Ready? Uno, dos, tuma un tiki slow pa e yuda bo p'e challenge bo p'e balans. Ya, e forsa, tur e forsa ta riba e pia aki. Ya, nos ta keda cuatro mas, tres, dos y uno. Hopi bon. E otro banda awor, mesun cos. Ya, atrobe. Ban, ocho. Very good. Shete. Seis, Kora tur e forsa ta aki. Yes. I bo knees, bo rudia soft. Yes. Ke mannan ariba. Si e no ta bai ke mannan ariba, bo por tambe pone bo man na sintura. Yes. E ta yuda bo p'e balans. Very good. Esei ta e prome workout. Ok, e siguiente. Nos ta bai ku nos mannan aki, nos ta bai habri sera. Anto ku nos ta bai habri sera, e pia ta bin ariba. Wak ku nos ta bai? Uno, ya. Dus aki nan want'é i habri. Si usando bo mannan no ta bai, si e ta hasiel un tiki mas difísil, bo ta pone bo man aki i bo ta hisa bo pia. Ya? Kuatro. Very good. Tres. Very good. Dos. I uno. Nos ta bai kambia p'e otro un banda. Mi ta mustr'é ke man atrobe. Dus purba esaki ta, si bo ta un tiki mas, bo ta train esaki mas frekuente, bo por usa bo man. Si e no ta bai, bo por pone bo man na sintura i mesun kos. Kuatro, tres, dos i uno. Wow! Hopi bon, no? Awor nos ta bai purba un challenge mas. Di e bia aki bo ta bai hisa e pia. Bo ta bai usa bo man ku bai yuda bo ku e balans. So, bo pia ta bai patras i e man ta bai aki. Ya? Wantele i bin bek. Simpel. Kuatro, tres, Dos, bo ta mant'é un sekondo, bin bek abou. I uno. Ya? Bo por keda wara un rato huntu ku mi? Yes! Super! Nos ta bai drai p'e otro un banda. Mesun kos, e pia aki ta bai patras. I e man dilanti. And go! Eso! Tres, dos, kòrda bo un sekondo riba. I e ultimo, hold it, super, and hold. I bin bek pa wak ei algun ehersisio basta simpel ku bo por praktiká tur dia. Kòrda bon, pa bo bira mihó den tur loke bo ta hasi, ta nifiká ku bo tin ku hasi esaki tur dia, konsistente. Ya, i bo ta bai ripará ku despues bo ta bai bira hopi mas mihó den esaki. Ami ta enkorajá bo pa bo no keda sinta. Si bo no tin smak, no ta nada. Pone bo muzik. Ami esei mi ta hasi. Asina mi pone mi muzik, e ta na mi asina hopi energia ke ta duna mi smak pa mi lanta hasi algo. Maske ta un di e ehersisionan ei, mes ta warm up i asina bo ta bai sinti bo mas mihó. Ok? Great job! Sigui asina i nos ta topa otro next time. Danki, Rosetna, pa e informacion di awe y nos ta continua cu mucho mas loke manera nos a bisa caba. Awe nos tin un tema dedica na e tema e luna mundial, e luna di atencion na Alzheimer. Hopi interesante esaki ta increibel pa kere cu m'a tira un bista riba webnan, portalnan internacional. 55 miyon hende na e momento aki ta sufriendo di Alzheimer. Y ta premira pa 2060 esaki lo bira 139 miyon. Kemen, ta, e ta duna bo indicacion cu nos hendenan ta sigui bira mas grandi. Y p'esey nos mester, na dado momento, toch pone atencion na esaki, pasobra nos tur ke bira grandi y nos tur kier haya un bon trato. Y awe nos tin nos siguiente invitado, cu ta den persona di notario Rodriguez, cu ta hunto cu nos. Con ta bay? Bon bini. Danki. Contento di wak bo back despues di asina tanto tempo, pero pa nos ta un placer di yama notario bon bini na e programa. Y ora bo papia den e mundo aki over di Alzheimer, hopi cos ta importante pa no yega laat cerca un notario pa regla documentonan legal cu hopi biaha ta un rol, famianan ta kibra, ta bin disputa, ta bin yen di problemanan innecesario, siendo cu na momento for di tempran por regla cosnan pa cosnan keda nechi pa generacionnan cu tin cu sigui. Si, berdad. E ta hopi dificil, nos no ta un profesional pa detecta dementie of Alzheimer. Nos mester papia cu clientenan y haya sa kico ta su situacion, si e ta compronde e transaccion cu ta wordo pidi, si e ta compronde kico ta e consecuencianan di su transaccion y su firma. Y si nos ta duda, nos tin un cierto memo voor die notariële organisatie voor die Hulanda, cu nos ta sigui. Por ehempel, nos tin cu papia no un biaha so cu e cliente, nos tin cu papia dos biaha of mas cu ne. Nos mester zorg cu tin un otro persona tambe ta presente como un testigo of e tambe ta evalua e gang van zaken durante un gesprek. Y esey ta hopi importante, pasobra nos no ta discrimina a base di edad. Nos no por bisa meneer of señora ta 80 aña, mi no ta kere bo por firma mas. Pasobra tin hende di 95 cu ta mas na tino, mas spierto cu ami. Dus esey ta hopi dificil pa detecta si un persona no ta confia si e por firma of no mas of si en berdad mañan of otro mañan e ta corda cu nos tabatin een gesprek. Bijvoorbeeld datonan di antes, cu dia b'a nace, na unda b'a biba, esey ta datonan cu ta riba harde schijf, nan nunca lubida. Pero loke cu a pasa ayera y antayera, hopi biaha ta e prome, E prome. E prome fase cu hende ta lubida. Si. Y awor nos papiando tema aki, ta bay un pregunta cu m'a prepara aki cu ta pasonan cu den parti notario ta tuma pa sigura cu e persona di Alzheimer ta firma e documentonan voluntario sin tin influencia di un tercera persona. Si. Nos mester separa of distingui dos cos. Bijvoorbeeld, tin clientenan cu ta bin cu un documento, manera di pensioenfonds di exterior, of nan ta bin di un documento, un volmacht cu a wordo manda pa nan adres of via un conocido di nan, y nan ta pidi pa legalisa e firma. Dus e persona mes ta firma den presencia di notaris of su medewerkers y ami ta confirma cu e persona cu ta bisa cu e persona ei en berdad a firma. Ta un legalisatie. Ora ei, nos no por tuma responsabilidad pa e contenido di e documento ni pa influencia cu otro hende por tin riba dje. Maar si ta un attest de bida of de vita. Of si tin un aanvaarding di un herencia cu ta den exterior, nos no ta mucho, ban bisa, nos no, of e cliente no ta tuma mucho riesgo, dus nos por ta menos Streng of estricto. Loke cu si, si nos mes ta prepara un documento, si nos mes ta wordo pidi pa traha un prepara un transaccion y un cliente mes ta coopera of ta wordo pidi pa coopera, ora ey si ta hopi importante cu nos sa cu e persona sa kico e ta haci, kico ta e consecuencianan si no tin hende cu ta forcele pa haciele y si ta toca un volmacht, si ta toca un testament. Si nos nos ta papia mas laat di dje. Si nos ta si ta toca un un levenstestament nos ta separa e persona cu ta trecele for di e for di e cliente mes y nos ta laga e persona mas vooral papia mes pa pa splica kico ta e motibo cu el a bin notaris. Como un persona cu ta den e veld aki, bo ta nota cu tin biaha tin cierto. Mi no ke yam'é abuso, pero nan ta probechá di oportunidatnan pa pa tra kon ta bisa pa trose e bèrdatnan pa pa sali benefisiá di dje. Nos sa ku esei ta pasa i mi mi ta spera ku niun hende por bisa e ta pasa via bo ofisina pasobra ba ba Bo no a nota cu tabatin algo riba background cu bo mester a ripara. Pero mi sa cu via Directie Sociale Zaken tabatin un señora cu a haci un onderzoek na abuso di, abuso por ta mental, por ta fisico, por ta financiero di hende di edad halto. Y ja, na ja, diferente pidanan of partinan di pais, di mundo por ta meskos. I nos mester evitá ku esei ta pasa i un notaris mester sòrg ku ja, eigenlijk nos ta un drempel asina haltu ku e no por pasa via nos. Korekto. Nèt ei ta sluit aan e pregunta aki, kon bosnan ta hasi esaki pa e dokumentonan ku bosnan ta prepará pa esaki ta verídiko? Ja, ta p'esei nos nos mester purba pa splika e kliente mas ku un biaha kiko ta e kontenido, kiko ta konsekuensia. Pasobra e un kliente tambe mester ta apto pa bisa no òf hasi preguntas òf òf aktua krítiko. Tur hende por bisa si ta bon, si ta bon, si ta bon, pa juist si bo ta hasi e pregunta andersom, dus negativo, e mester ta alerta pa bisa no, asina no, of esei tin un fout den dje, of mi no kier esei. Dus esei ta importante pa nos, nos vraagmethode ta tambe ta asina ku bo por ripara ku un kliente si ta pensa kritiko. A yegi pasa ku un notario ta bisa bo sa te aki nan a yega mi no ta bai sigui ku bo sa? Si, sigur, sigur. Si. En en un cliente por bisa boso ta mucho moeilijk, zeker otro notaris e por si. Kisas e sobrino of e yu of e bisiña por bisa wak no nos ta nos ta wak kiko nos ta hasi y kisas nos ta purba na un Pero komo profesional boso ta nota si ku ey tin algo ku no ta klòp ku otro. Si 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 nos nos por nota esey si nos ta nota esey nos no por hasi e transakshon nos no por laga e persona firma. Hopi interesante esaki ta. Ta sigur sigur tin hopi conseho di parti un notario pa asina ki con nos tin nos hendenan na cas mester ta prepara pa esaki y no warda te ora e situacion bira facioso cu un persona ta cuminsa lubida y nan ta probecha di esey of e no ta apto mas pa tuma decisionnan su mes. Nos tur sa cu ta un malesa cu ta bay hopi geleidelijk, no? E ta, e tin su fases. Hopi hende no ta accepte, no? No, y toch si su bo omgeving ta honesto cu bo, eigenlijk dan por yuda bo pa pensa riba un bon volmacht, riba un testament, riba un levenstestament y nos por duna tur e informacion pa cada cliente den su situacion. Pasobra tin tin cliente cu no tin yu of no tin pareha of no tin pareha mas. Pa ken nan ta duna e confiansa pa regla nan asuntonan ora nan mes no por mas? Un volmacht ta un ehempel, no? Un volmacht, hopi bia mi ta bisa, si bo ta duna un persona volmacht, e ta mas ku 100% konfiansa. Pasobra nunka bo por retirá e volmacht mas si bo mente a bira malo. Dus si mi ta duna Ivan un volmacht pa regla mi asuntunan te ora mi ta muri, mi mes ta keda gewoon in charge, mi mes ta keda hasi tur kos te ora mi no por, Ivan ta tuma over. Den e kaso di un notario por ta si e volmacht ei ta verídiko, ku e no ta un kos ku e mes a traha anto e ta hasi probecho di dje. Nos, ja, oké. Si ta un documento cu ta wordo treci na nos oficina pa djis legalisa e handtekening, e firma. Esey ta un tiki dificil. Esey ta un tiki dificil, pero toch na, hasta na nos balie, nos personeel mester ta atento y apto pa reconoce un situacion cu ta straño. Si un, ja, un cliente na balie no mes no por splica kico, dicon e ta bin, kico e ta bin haci, ora ey nos hasta nos, mi medewerkers ta bin cerca mi van: ja, e ta un legalisatie so, pero toch nos ta duda si e situacion ta gezond, si ta sano. Correcto. Pues mi ta puntra si no ta existi un forma, si bo kier traha un volmacht pa un persona, e mester ta riba un papel legal cu tin su cos. Ta p'esey, mayoria di clientenan nos ta conseha pa bin un notaris, nos tin seis colega, pa bin un notaris pa pasa door di deseonan cu e cliente tin. Y ora ey nos ta traha un volmacht cu ta fit exacto cu bo deseonan y bo ta duna kisas un yiu of kisas un sobrina un volmacht y kisas e sobrina of e yiu tambe ta presente un rato, pero toch nos ta separa e clientenan ora na un momento supremo, zeg maar, pa sa sigur cu e confiansa t'ey. E confiansa t'ey. Si. Con ta atende cu situacionnan ora, ta cos cu ta pasa, situacionnan ora entre famianan tin hopi disputa, no? Tin hopi problemanan. Con ta atende un situacion asina aki como notario? Si ta un persona envolvi cu no por pensa mas? Si, cu miembro di famia, e situacion ta asina leu. Esey por pasa. Yiunan, bo un kier, otro no kier. Un kier, otro no kier, ta hopi fastidioso, pero tanten e mama of e tata mes por dicidi, nos ta scucha vooral e persona ey. Pero tin biaha e no ta mira e realidad mas, dus ora ey, ja, nos mester of ofrece un gesprek cu tur, of bisa, bo tin cu pensa prome cu nos ta haci un transaccion, pasobra ta dificil pa dicidi awo. Of nos ta pidi un declaracion di un dokter, con e situacion di e persona ta cu eigenlijk ta envolvi. Sowieso, si nos ta duda tocante un cooperacion di e persona di cu ta ja, eigenlijk envolvi, ora ey nos ta pidi of un verklaring di su dokter, of di centro di memoria, si tin chance, pasobra e wachtlijstennan ta largo, dus ta tarda prome cu bo ta haya un consulta y un rapport. Pero ja, e ta keda dificil, pero hasta cu hende sano, mental y fysiek, ta dificil si tin dispuut. Dispuut, kico ta miho pa mama of kico ta miho pa tantje, ja, uiteindelijk bo por laga un abogado entrega un peticion na hues pa pone e persona bou curatela of bou bewind. Pero esey ta kiermen cu e fase di volmacht of levenstestament a pasa caba. Eigenlijk e cliente mes no por regla su asuntonan mas, e no por duna volmacht tampoco, e no por traha un levenstestament mas, ora ey tin un fase cu hues por dicidi ken ta bay envolvi como representante legal di e persona cu no por actua mas. Un notario por yuda planifica esaki? No mucho bon eigenlijk. Si nos ta di opinion cu como notaris, ta di opinion cu e persona no por firma mas, of e resultado di un declaracion of un onderzoek ta asina, bo tin cu guia clientenan pa manda un verzoek pa hues. Y ok, na Aruba nos no ta obliga pa tuma un abogado pa haci'e, pero ta mas dificil pa set up e documentonan y tur cartanan of informacion di e famianan, pasobra tin un familieverhoor, manera nan ta bisa, dus no ta un persona so por haci un peticion y niun hende verder no, lo sa. Ta eigenlijk algun famia rond dje, mester wordo pidi pa duna nan opinion. Mas si, mi imagina cu un miembro di famia so ta haci esey, anto scondi, anto despues presenta na ruman. Nou, e hasta bo ta haya cu hues ta ripara den zitting cu tin dispuut y ora ey nan ta wak toch kico ta e miho solucion. Dus no automaticamente e verzoeker ta bira e representante. Hopi bon. Notario Rodriguez ta hunto cu nos. Mi ta spera cu cada un di boso ta tuma nota di detayenan aki. Kisas un bon conseho cu loke laga atras cu nos. Pa aki nos por sa cu nos tin derecho y nos tin deber cu nos por cumpli cu nan na un manera mas corecto. Si, nou, pa pensa riba un algehele volmacht, un notariële volmacht, ku ta duna e e apoderado e derecho pa representá bo den kualker asuntu. Por ta por ta belasting, por ta banko, por ta por ta asuntunan di bo kas. Bo no por, e persona ei no por traha bo testament. Esei semper ta privá. Dus si un kliente mentalmente no ta apto mas pa traha testament, e no tin testament. E no tin testament, asina ta keda. No, e nunka por traha testament. Pero lei ta bisa pa ken su pertenensianan ta bai ora e ta fayesé. Dus tin un oplossing. Pero si bo ta na tempo, bo por, bo mes por dirigí bo herensia, bo mes por dirigí bo representante, bo mes por dirigí Tambe kiko ta pasa medicamente cu bo. Pasobra tin clientenan cu ta bisa absolutamente mi no kier wordo reanima, mi no kier tratamento cu no ta duna un speransa pa mehoracion. Esey ta yama un levenstestament. Bo por hasta duna un volmacht pa un hende cu ta dicidi pa bo ora bo ta den coma of asina leu. Dement ku bo no por disidí mas ke sorto di tratamentu bo ta akseptá òf no ke akseptá. Hopi bon. Notario, hopi hopi danki pa kompartí esaki ku nos. Ta sumamente interesante. Mi ta spera ku bo a tuma nota di dje i tin oportunidat pa bo yama na kualkier notario di bo preferensia i nan ta mas ku gusto pa yuda bo, duna bo tur informashon pa bo hasi e kosnan korekto. Hopi hopi danki. Na orde. Nos ta bai continua cu mucho mas, nos ta bai pa Mitzi, Balans di Bida. Bon bini un biaha mas na nos segmento Balans di Bida. E siguiente reflexion awe nos ta bay trecele kico ta e importancia cu nos a wak den e momento cu bo a realisa bo inventario, dos, bo a realisa bo apariencianan rond di bo y rond di otro hendenan, y awo esun semper cu ta busca manera di judge. Wak bon, e hues ey, esun cu ta e judging interno, indirecto cu abo ta haci bo mes. Por ehèmpel, nos por bisa ku e ta un buki di lei di bida, pero tambe nos por hasi nos mes kiko ta e kosnan ku mi ta wak ku ta korekto i kiko nò. Pero no solamente esei, sino lokual nos ta pensa i lokual nos no ta pensa, lokual nos ta sinti i lokual nos no ta sinti, lokual nos ta hasi i lokual nos no ta hasi ku nos kier hasi. Skucha bon. Kon bo ta husga bo mes? Esei ta e siguiente huiswerk. Skucha bon. Kon bo ta husga bo mes? Si mi ta un mal hende, pakiko? Mi mi mester ta guilty òf mi tin e guilty feelingsnan òf mi mi mester tin bèrgwensa di mi mes, pakiko? Mi ta e kulpabilidat di guilty konstante ku ta reklamá bo indirektamente i mi ta komportá mi mes di e manera aki. Hopi biaha nos ta judge too much nos mes, inclusive nos ta judge nos mes asina tanto cu nos ta cay y cay y hasta por cay asina grandi cu nos no tin e capacidad di haci e tipo di reflexionnan aki. Dus, na ki momento cu mi ta bisa cu nos por cuminsa cu esaki ta siña no haci esey, pero realisa kico t'e cosnan cu si mi a laga di haci y cu mi ta haciendo of si cu mi ta sinti of, hopi importante, e pensamento di e amor cu bo tin na abo y of bo ta laga di tin. Imaginá bo n'e momento ku bo ta realisá i reflekshoná i tambe bo ta kuminsá judge otro hende. Pasobra esei ta pasa hopi, e judge di bo mes, e judge di otro hende i asina susesivamente. Dus e huiswerk di awe ta pone den un papel e kosnan ku bo a krea i judge bo mes i esunnan ku bo ta hasi na otro. pa asina alehá i outomátikamente tur e reflekshon ei di bo, e amor propio ta kuminsá realisá kua ta e mihó manera pa biba den balans. Un biaha mas danki na nos segmento Balans di Bida. Aruba Bank ta presenta This is Mega! E event di benta di auto mas grandi na Aruba, djasabra shete di september di seis or pa nuebe or di anochi na Aruba Bank Camacuri. Mega ta ofrece interes atractivo, cumpra awor y cuminsa paga na mart binti 25, 0% down payment, termino di pago te cu shete aña y hopi mas. Tur cliente cu aplica durante Mega ta participa pa gana 10,000 of 5,000 florin di descuento ariba nan auto nobo. Pa mas informacion bishita www.arubabank.com slash mega. This is Mega! Interes efectivo ta varia entre 5.82 te cu 5.38%. Hey! Awor bo por yena bo buki di deseo gratis y online na Onderlinge Hulp. Asina bo por documentá detayadamente tur bo deseonan pa bo entiero, incluso tur documento. Na bida mi no tabata gusta papia riba e topico aki no. Ke men online ta mihó bèrdat si, pa bo mes i bo ser kerínan. Wak, ami a hasiele asina aki. Tutu, kon abo si e ten bo ten? Bo sa kaba, asina aki nos tabata draai. Yena bo buki di deseo trankil na onderlingehulp punto com. Awor hopi mas fásil online. Y nos ta back den nos maita. Danki pa ta cu nos den otro edicion. Nos ta gusta ora cu bo tambe ta parti den nos edicion. Pero e comentarionan e bunito cu nos ta haya y hasta constructivo. Nos ta tuma nan hopi na serio pasobra nos ke traha semper riba temanan ku ta di vital importansia pa nos komunidat. Esei ta nos deber ku nos tin ku bosonan, eduká, informá i entretené, pero mas ainda eduká. Anto awe riba e tema kinanan ku nos ta papia riba e problemanan mental ku tin, i vooral Alzheimer. Nos ta bai riba e parti demensia. Ful e luna aki ta un luna ku nos tin trese hopi informashon. Atrobe no pasobra nos kier kansa kaya di hende di bisa atrobe ta mesun ku nos ripití. No! Nos ke traha preventivo. Curativo ta un cos, bo tin cu haciel ora yama ta bisa baca hoga. Pero nos ke traha preventivo. Anto, un cos mi bisa di tempran, e ta depende hopi di bo pa bo no yega na e problemanan cu nos ta atendiendo cune awendia, di e problemanan mental cu tin enfermedadnan manera demencia, Alzheimer, etc. Anto, awe Centro di Memoria un bes mas ta cu nos Sabrina, pasobra e ta hopi importante, shona, pa bo sa cua ta e factornan, e riesgonan cu tini, e factornan di riesgo, Pero kon abo por yuda bo mes? Sí, sí, sí. No bin bisa mi, no, pero mi, mi, mi famia tene banda, banda, un banda, tres banda. No. Skucha mi bon. E resto di e porcentahe ta den bo man. Sabrina, danki pa kompaña mi. Bon dia, Xiomara. Masha danki na abo. Sabrina, e faktornan di riesgo nos tini nan. Kua, kua ta e faktornan? Sowieso tin tres factor di riesgo cu nos no por scapa di dje cu ta non-modificabel, cu ta edad halto, mas nos biba, mas e chance ta ey cu nos ta bay haya un demencia. Tambe genero, hende muher ta biba mas largo, dus esey ta haci cu e chance ta mas grandi cu hende muher ta bay haya demencia y genetica. Nos no por cambia nos genetica, nos genen. Dus esey ta tres. Riesgo, factornan di riesgo cu nos no por modifica, pero tin mane un 10 otro factornan di riesgo cu ta den nos man y cu nos por preveni pa un 40%. Imagina bo si en bes di focus riba un cura, sorry, cu nos por preveni esey y biba un mihor bida. Y esey ta locual cu nos kier papia awe, no? Pasobra hopi ta bisa si, pero den mi famia esaki ta hereditario. Lo mi haye toch. Pero bo no mester pensa riba esei. Bo mester pensa kon abo ta bai kambia bo lifestyle pa no yega einan. Pasobra e riesgo ta haltu. Nos no tin bola di kristal pa bisa bo si bo ta bai haye òf no. Pero sí bo por traha preventivo, Sabrina. Korekto, wak. Nos tur por tin diferente faktornan di riesgo. Bo e por ta den bo famia, pero un faktor di riesgo no ta bai hasi ku bo ta bai haya e e demensia. Pero si bo no hasi nada pa mehor'é for di chikito, wak, awor aki aktualmente tin 55 miyon di hende ku demensia rònt di mundu. Nan ta premira ku pa 2050 e ta bai yega na 139 miyon di hende. Dus, nos tin ku kuminsá tuma action for di chikito i ku edukashon. Dus, bai menti skol, pero no solamente esei, kiko ta e plasernan di bida ora bo traha? Dus, ban focus mas trempan pasobra e edat di 40 pa 60 aña einan ta unda e mayoria di e problemanan ta situá. Dus si nos por mehorá esei promé ku nos haya e diabetes, e kolesteròl halto, e problema di kurason, e strokenan, nos move, nos kome, en bèrdat nos tur sa kiko nos tin ku hasi pa ta saludabel, pero nos no ta paga tino ku tambe tin air pollution ku tambe ta hunga un ròl den un posibel demensia, un depreshon, isolashon, Problema di alcohol, droga, drumimento. Loke nos haci na yong, hopi bia nos ta paga na grandi sin sa. Sí, e ora m'a bisa, e curpa ta pasa bo facturanan. Exactamente. Ban, ban cobra, bo ta core e periodo, e aña, e. Wel, tur e conan ki bo tin cu ta consciente di dje, cu si bo ke biba largo, disfruta tambe. Hopi hende ta bisa, sí, ora mi baha cu pensioen, mi ta bai haci enco. Great. Pero si bo no tin salud, Sabrina, con bo ta bay disfruta di esaki? Y vooral e parti mental ta hopi importante. Y tin cono cu bo a cay menciona cu nos por evita. Mi ta bisa bo no bay haci yun anto keda sin biba, no. Nos ta bisa bo cu tur cos mester ta den control, Sabrina. No for di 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 proporcion, ke bo no por bisa mi ta bay dal tres dia di paranda, e otro dos mi ta drumi. Correcto. Bo ta haciendo ingredientenan pa bo yega na e parti di demensia. Bo tin ful un receta pa haya un demensia, pasobra e no ta un factor so, ta hopi factornan ta hunga un rol pa haya un demensia. Dus si nos ta preventiv, vooral at loke nos ta papia awor ei di traumatic brain injury, cuanto no ta den sport di boxmento of American football, American wak football, esaki. Football mes, accident di auto. Tur tipo di kosnan ku na yòn bo no ta paga tina. I hopi biaha bo ta nan ta haya ban pone diferente leshonnan na kabes. Nan no ta paga tinu ke koki hopi bes mi ke spanta yu hende pero hopi bes esaki nan ta ta bisa atrobe un fracture na e celebro Ku ta un daño hasi ku no bo no por drech'el, Sabrina. Ke men Korekto. bo mester ta hopi konsiente ku e e parti kinan bo tin ku kuida hopi. Korekto, hopi bia nos ta focus riba e emotional part, e physical part, pero brain matters. Nos tin ku kuida nos celebro. Pasobra sin esei e no ta manda señal pa No. resi kurpa, lubida. Bo ta kana ku un machine rond ku ku konstant bo tin ku charge meskos un telefon. Mane wak, hopi mayornan ta laga na yunan, ami lo hasi el tambe, pero Semper mi ta bisa tin manera pa bo protect bo cabes. Extreme sports nan ta hopi peligroso. Paso vooral tin awendia mi ta wak nan a cuminsa bek e parti di skateboarding cu tur esnan. Pero ora bo wak e golpinan cu muchanan ta haya, tin di nan no por recupera nunca mas di esaki. Y e ta triste pa bisa pero tur e cosnan aki nos por evita. Door di tin informacion, no door di bay sinta na casa sera den of hinca bo mes den un balloon no. Esei no ta idea. Pero idea ta ku bo mes por kuida bo mes, Sabrina. Niun hende por kuida bo at the end of the day ku ta bo mes. Korekto, korekto. I nos mester tuma action wak den e Alzheimer Disease International ku ta e e e globale dementie stelsel. Nan a bisa aña pasá, ta ta e tema di aña pasá ku nos tin ku premirá kiko ta bai pasa, pero tambe traha preventief ku e risiko factoren. Pero e aña aki ta tuma action. Dementia needs action. Y si nos no tuma action y tine den nos man, nos no ta bay tin un calidad di bida den futuro e ora. Vergrijzing awor aki, Sabrina, nos sa cu vergrijzing ta algo cu ta aumentando. Aki un par di aña ta double up. Kiko nos na Aruba ta wak e problemanan ku esaki? Nos a papia di algun, pero ku si nos no ta kuida, awor ki menos tin basta problema. Imaginaba ku un par di aña ku e vergrijzing ta multipliká. Bueno, sowieso siensia ta mihó, medisina ta mihó, esei ta e bon, pero tambe mas nos biba, mas e chèns ta ku nos ta haya un demensia. Si tur hende lo yega shen aña, nos tur lo haya un demensia. Esei ta garantisabel pasobra e selebro no ta traha pa biba asina largo. Dus, nos tin ku purba focus riba e gran parti di nos bida na unda nos ta biba i no focus solamente kiko ta bai pasa den futuro pasobra this is now. Awor aki nos tin ku hasi algo about it. Pasobra e dia di mañana no ta bai tin ni sufisiente luga pa nos biba, pa nos souiso di nos edat. Dus awor aki ya kaba no tin esei. No tin e kalidat di bida. Petje af pa tur e kuidadornan informal ku ta out there den tehuisnan, na kas, ku ta kuida nos grandinan. Pero hopi bia tambe nos mester paga tino ku komo kuidador informal tambe nos tin ku kuida nos mes. Pasobra hopi bia nos ta bira mas malo ku e persona ku tin demensia. Dus esei nos ta bisa hopi bia na Sentro di Memoria, Kuida bo mes, pasobra si no e stress, e malesanan por mata bo hopi mas lihé. Vooral e stress, nos e ta Otro tema mas ku hende no ta para keto i komprondé ku strès ta produsí hopi problemanan, tantu e parti mental pero tambe e parti interno. Ora bo tin strès, nada den bo kurpa, ningun organ no ta funshoná manera mester ta. Tur kos ta bai kana pa rubes. I un di e kosnan ku ta afektá hopi bes ta drumimentu, loke Sabrina a menshoná. Hendenan ku ta sufri di insomnio, ku no por drumi frekuentemente, regularmente, a lo largo e ta afektando e selebro. Ku konsekuensia ku esaki e dia di mañan, depende e edat, esaki por trese kuné e problemanan mental akinan. Korekto, asta ronkamentu. Bo ta sa ku ronkamentu no ta algu normal pa e kurpa. Nos ta pensa, ai, semper mi a ronka. Pero ora bo ronka, sufisiente oksígeno ku sanger no ta yega e selebro. Dus, nos ta bisa na Centro Memoria, bai check na dokter di kas pa bo bai un longarts, pa bo hasi un slaaponderzoek, pasobra kere mi ku e ta bai pasa bo e faktura ei. Despues di tempu e ta pasa bo i atrobe, si bo ke biba bon i largo, bo mester por, entre otro, prepara bo kurpa pa esaki, Sabrina. Exactamente. Bo no por tira yen, manera bisa sa sushi den bo kurpa, Anto despues bo ta expect e curpa aki ta bay wanta. Exactamente. Si nos ke bira grandi, enbehece exitosamente, nos tin cu cuminsa fe young. Nos no por hacié awor aki, anto hope for the best. Anto Sabrina, semper mi ta trece esaki dilanti, no ta pa shock hende, pero e ta bon pa bo sa na unda nos ta para aki na Aruba. Mi no ta papiando awoki mundial, pero aki na Aruba E edad di e persona registra cu demencia. Cua ta e status awor aki di nos aki na Aruba? Den esun cu te unda ami sa 52 aña, un persona young ainda cu ta traha, imagina. Ta suppose di cria su famia, ta pagando su taxes na, un hende cu ta contribui na su comunidad, imagina bo cu tin ya caba demencia. I e ta pasando mas i mas yòn. Pasobra kiko ta pasa? Demencia ta letterlijk brain failure. Depende di e factornan, e por ta Alzheimer ku ta esun mas komun, pero tin shen diferente tipo di demencia. Dus hopi biaha loke nos ke splika mane tur Alzheimer ta demencia, pero no tur demencia ta Alzheimer. Dus por tin otro tiponan di demencia ku nos mester tene kuenta kuné, ku nos mester kuida. I nos no sa al final di dia si bo keda hiba un mal lifestyle bo no sa kua di nan bo ta haya. Eksakto, i hera bo ta haya mas ku un. I i e mantelzorg, e famia, vooral mi ta papia di famia kinan, esnan ku tin bai kuida bo, no ta tur lo ta bai tin pasenshi ku bo, pasobra imagina bo ku asina mes na bon tin ora nan tin pasenshi ku bo, ora bo ta malo òf bo tin demensia. Anto si entre otro bo haya uno agresivo, ken ke bai cuida bo, Sabrina? Exactamente. Anto e na e problema ta sinta ke ora tu famia ta bula afo, yu hende no kier ta cu bo, pasobra bo no ta manehabel pa nan. Ken tur e cosnan ke bo tin cu pensa di awo, di antemano. Mi ta bisa, mi ta daña bo bo fiesta cu bo tini, bo forma di wak bida y bo ideologia. One life to live, si. Juist, bo ideologia di algo mi tin cu muri, osea tur hende ta bisa awo. Si, correcto. Si, pero laga e algo e yega na momento cu e tin cu yega, no cu abo ta bay speed up e proceso pa bo, bo sa pa bo muri. Enton awo, nese mi ta bisa, y mi amigo Rene Wild, nos colega tambe ta bisa esey, bo ta, si bo muri di biato key, hopi bes bo ta haya un enfermedad, bo ta keda pena. Bo ta sufri. Bo ta sufri, y bo famia ta sufri pareu cu bo, Sabrina. Wak, dolor ta e ta bay pasa, no? Pero sufrimento ta optional. Esei nos hopi bia, nos no ta hasi pa mal, pero nos ta kis pa sufri, pasobra no mester tampoco. Di lifestyle. Siña nos muchanan di chikito caba cu mester tin un healthy lifestyle. Y healthy no necesariamente bo ta pa hinca den bo cabes ta lechuga cu tomati so mi kier bo come henter dia. Pero awendia ora bo por google bo por haya asina hopi informacion. Anos tin un nutricionista nos ta traha cune, un Rene Wild, pero nos tin un un Salzbach cu ta bini, Angelique, nos tin varios di nan cu ta hasta siña bo esaki, parti mental, nos tin colega Mitzi tambe, un psicoloog tremendo, bo tini asina hopi hende, e cadena ta traha caba, ta abo mester jump into it and to do it. Tuma action. Wak mi yunan, mi tin yu chikito, nan sa unda mami ta traha na Centro Memoria, ta cuida celebro, sa cu nan tin cu drumi trempan pasobra asina nan celebro ta mehora y ta crece, dus nos tin cu cuminsa for di e source. Y vooral mi ta papia kinan di e young executive nan cu nan tin un lifestyle hopi hectisch no, nan ta traha hopi duro, bay extra mile, great, pero bo tin cu take care di bo mes Sabrina, pasobra at the end tanto bal atrobe bo tin hopi seng e nana pero bo no tin salud y tin conan den bida cu placa no por cumpra. Correcto, y calidad di bida, paz mental ta sumamente importante, dus bo tin cu stima bo curpa, bo mes, bo celebro. Sabrina, esnan cu ta wak na momento aki kisas ta bisa tin algo cu nan ta sospecha ta going on cu nan mes of cu un ser keri. Cua ta e caminda, e procedure pa yega na Centro di Memoria? Wak, haci e lo mas lihe posibel si ta ripara algo, ta fia dokter di cas, bay splica dokter di cas kico ta pasando cu mama of papa of algun tanta of omo, Pa asina Dòkter Ricas por duna un verwijsbrief. Anto e ora ta bin Centro di Memoria cu e verwijsbrief pa haya e cita pa case manager, pa mi como psicoloog, pa nos dokter, pa nos haci CT scan of MRI y asina nos por yega. Si ta un demencia nos lo sigui verder, si no ta un demencia nos ta mande bek na specialista si ta algo otro y si no nos ta keda monitorea. Pasobra nos no ta laga e persona su so despues di un diagnose di demencia. Nos ta sigui follow up, nos ta sigui duna guia. Ah, e nan mi kier a bai tambe. E parti, ki ki momento bo mester ta alarmá? Ki momento bo ta bisa ey mi tin ku bai check ami òf un ser kerí? Kiko ta lokual ku por ta te síntomanan òf kono ku bo ta bisa ku ey mihó mi bai check? Wak, sowiso si bo por haya bo auto unda bo a parkeer òf ku bo no ta kòrda ful un sosedido, si mañan mi no ta kòrda ku mi a bin serka bo Xiomara, mi no ta kòrda mes, ku si despues di un par di kios mi ta pone ay bèrdat si. Entonces esei ta kosnan, eventonan ku bo no por ta supos di lubidá. Hier en dar un palabra òf bo a pone bo yabi den frishider, El a pasa un biaha, it's ok. Pero si e cosnan ta pasando mas di lo normal cu e ta stroba bo bida diario, e ora si. Y si bo ta lubida gewoon hopi op short termijn cosnan por ta simpel, esey tambe ta un alarma? Sigur cu si, sigur cu si. Lubidamento, wak, ban pone asina, lubidamento no ta algo normal pa un celebro di envejecimiento. E no ta standard cu nos ta bira grandi y nos tur ta lubida. Pasobra tin hende cu ta yega edadnan respetabel cu no haya demencia, cu no ta lubida. Dus, lubidamento no ta normal pa envejecimiento. Dus, ya caba ora tin cierto glitches, Tin something y no solamente e por ta un demencia, e por ta un urineweginfectie den un hende, e por ta problema di schildklier, e por ta problema di diabetes, e por ta un stroke cu el a haya, e por ta un depresion. Dus nos ta sluit uit otro cosnan door di haci MRI, e por ta un tumor den celebro. Dus tin otro motibonan pakico e lubidamento por ta pasando, por ta door di no drumi, door di hopi stress, burnout. Dus Ademas di sluit uit ku tin ku no tin otro kosnan òf tin un demensia, nos ta saka afó i yuda bo fèrder na unda e E rason por problema ta, e ta. problema lo por I ku ta. kisas bo ta na tempu tambe, no? Eksaktamente, dus mas trempan nos bin na Sentro di Memoria, mas mihor. Foral si ta yòn, foral si ta bebe hopi pildo. Tin sierto pildo Pero tambe esei mi ta. kier a bisa no, pa bo haya bo huisdòkter manda bo serka bosonan, doesn't matter ki edat bo tin? Òf nan ta Ban wòri? pone asina, E ta kon bo ta konta di e problema, ki voorbeeldnan bo ta duna, pero bo tin ku sigui bringa pa bo mes. Pasobra mi por imaginá si ta un hende hopi grandi, por ta si, por ta no, por ta si ta un hende yòn nan ta mand'é mas liher. Dus e ta keda, e ta dependé di kada dòkter, pero ami lo bisa si bo ta bai pa bo mama, bo tata òf un familiar bringa pa nan, pasobra abo sa kon e persona ta òf kon e tabata ta. Dus konta lo mas hopi posibel pa asina dòkter tambe por sa, pasobra dòkter ta wak nan por ta un bia pa aña òf un par di minütjes, dus anan no sa tampoko. Pero no ta eksistí e parti partikulir, dus si mi no logra haya huisdòkter pa konvensé pa mi bai serka boso por ta ku mi mes lo por bin, dus. E ora e lo Particulier ta serka boso? E lo e ora e lo ta privé, pero si als het goed is, e tin ku bin via verwijzing di Toch wel. dokter. I via ZV e ora ta wòrdu vergoed tambe, si no obviamente lo mester. No, korekto. Pasobra Sí. tin hende ta bisa bo sa, ah, mi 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 dòkter por ta no ta kere mi òf e e e no ke duna mi verwijzing, pero tòg mi ke bai hasi un check-up serka bosonan. Bo sa ki ta e kos di hasi esei? E bon ta ku dòkter ta e eindverantwoordelijk, dus e ta haya tur e e follow-upsnan i e sa kon kosnan ta bai. Dus ami lo bisa keda purba, pero si, lo ta posibel si, pero si por mi mihor via dòkter Mas di hopi kas. posibel bai via de huisdòkter. Si, korekto, korekto, pasobra e ta e eindverantwoordelijk ku por sigui yuda bo despues. Korekto. Sabrina, mi ta hopi kontento nos a trese tur e tema aki dilanti, pasobra normalmente bon ta haya hende ta bisa bo tur e konan aki. Esei ta e realidat. I nos no ta wak sifranan afó, nos ta papiando di nos komunidat, di nos hendenan. P'esei den edishon awe speshal, ami ta yama speshal, pasobra tin asina hopi informashon valioso ku nos por yuda otro. Ami ta buel a bisa, ban traha preventivo, shonnan, pasobra ta aki ta unda Nos ta spar nos mes e doli kabes e dia di mañan. Aki ta unda ku abo ta spar bo mes dor di pasa den kosnan ku tabata evitabel, bo por a evitá nan. P'esei desde awe, nunka ta lat by the way pa kuminsá tampoko, pero desde awe awor bo sa kiko ta e faktornan di riesgo. Ban traha riba nan, ruman. I si bo no sa òf bo tin pregunta, semper bo tin un sentro di memoria bo da informashon, bo huisdòkter bo por kombersá kunele. Nos a skucha tambe bo sa ku tin diferente ekspertonan, vooral e parti nutrishon etsetera. Un kaminda bo tin ku kuminsá si. Anto e ta p'esei awe nos ta bisa bo ban traha riba nos salud. Tin kosnan den bida no ta depende di un hende, sino di bo mes. Sabrina hopi danki pa kompaña mi. Nos ta bai un rato asina pa e bon konseho. Anto aki rato mas di nos ekspertonan den kas rònt di e tema kinan ku ful e luna aki bo ta skucha di dje. E parti demencia di Alzheimer cu ta hopi importante. Aruba ta den vergrijzing, basta halto. Anta cu un par di aña e ta multiplica. Con prepara nos ta? Aki rato nos ta sigui riba e tema. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Bo hasi un bon trabou. Sigur sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Lipa mi sinti kabes. Agacharse hasta el suelo para ponerse los zapatos es un poco molesto. Hasta ahora, presentamos los nuevos Skechers Slip-ins, tecnología manos libres para tu calzado. Solo entra y listo. Ponerse los zapatos nunca ha sido tan fácil. Además, son lavables a máquina. Prueba calzado manos libres con los nuevos Skechers Slip-ins. Bo ta kla pa biba un eksperensia úniko? Aruvincens ta invitá bo! Pa protekshon i eliminá tur lokual ta mal energia, nos ta rekomendá bo amatista. Amatista un piedra purifikador i di pas. Tambe no por falta nos palo santo. Ku tur e variedatnan di insienso i komplementonan ku bo mester pa asina trese un ambiente di armonia. I sigur nos bañonan di suerte i tambe pa kita mal energia. Arubinsens ta warda bo na LG Smith Boulevard, pegá ku ATM di Aruba Bank. Nos horario di atenshon ta di nueb'or Di meinta pa shetor di anochi, di djaluna pa djasabra i djadumingu di dies or di meinta pa dos or di atardi. Sigui nos riba nos social media, Facebook, Instagram i TikTok. Arubinsens, bo tienda espiritual. Hopi interesante tur e temanan ku nos ta tendiendo awe meinta rond di e topiko di demensia, den e kaso aki muy en partikular riba Alzheimer. Tene kuenta ku no tin un diferensia, òf tin un diferensia, hende ku ta pensa, bon, kiko e palabra ta, demensia òf Alzheimer? Generalmente ta demensia. I tin un parti chikito di demencia ta cay Alzheimer. Pero pa duna nos mas di esaki nos tin awe hunto cu nos directora. Con ta bay? Bon danki. Bon dia. Masha danki. Feliz mainta cu ta hunto cu nos. Directora di Cas Marie. Manera cu nos ta tene un rato mainta tempran tambe. Su Excelencia Minister Ursula a haci mencion cu na Santa Cruz tambe a habri un cas nobo. Di cual dia 20 nos lo ta bibo y directo for di nan, tan. Mamatis, Cas Marie cerca Mamatis. Cerca Mamatis, si. Custuma cu e nomber. Asina mes. Con ta bay Lisette? Bon Contento di danki. wak otra vez hunto cu nos. Bon dia, bon dia. Pa kita e duda, demencia, Alzheimer, kico ta nan diferencia? Ya, manera bo a bis'el, demencia ta e nomber pa tur e tipo di demencianan y Alzheimer ta un di e tipo di demencia. Y Alzheimer ta kom vaak voor hoor. Na Aruba tin hopi biaha e hendenan di edad tin Alzheimer. Y Alzheimer mayoria bes bo ta wak tambe cu ya ami ta haya un tipo mas pasivo. Nan ta corda mas cosnan di antes cu cu awor ey laga bisa asina. Como experiencia den e ramo aki cu bo ta atende cu sina hopi hende cu Dios a nabe bidi salud pa bo sigui pasobra e ta nos tambe ta bira grandi. Asina mes. Manera como bisa den inicio di e programa con abo ke pa nan trata bo ora abo ta grandi. Si ta hopi importante Ivan pasobra hopi biaha e luna di by the way e luna aki ta luna di Alzheimer dia 21 ta e dia oficial cu mundialmente ta celebre Pero nos ta hopi importante pa duna henter e luna di september informacion. Cas Marie semper a coopera cu esey. Nos a haci diferente actividadnan. E aña aki so nos a kies pa haci actividad intern, den sentido di indiaber cu pasobra nos ta tin hopi trabou cu e cas nobo cu a habi na Macuarima, cu ta Centro Memoria cerca, sorry, Cas Marie cerca Mamatis. Anto, ya, e ora nos coleganan ta bezig ta haciendo algo interno den sentido cu invita e plata, otro plataformanan cu tin di haber cu clientenan cu tin demencia, unda nos por sera conoci cu nan y tambe sa kico ta nan, con ta bisa, kico ta nan posicion pa yuda un persona cu demencia. Esey nos ta bezig cune. Pero anos ke focus tambe hopi ariba esnan cu tin Alzheimer, famianan, pa kon ta trata nan eigenlijk no. E nan e kos ta bai. Si, pasobra manera semper mi a bisa bo ke trata tur persona manera ku abo mes ke wòrdu tratá i hopi biaha te ainda jammer genoeg den e mundu moderno ku nos ta akinan ainda nos ta kere ku e hendenan aki ku tin demensia no sa nada mas i no ta asina. Un persona ku demensia por hasi hopi ainda, bo por guia nan hopi bon i Asta tin ora nan por siña kosnan nobo, ke mester ta hopi importante pa famianan sa esaki. Ya. Bo ta tuma nota ku e edat a kuminsá kambia den e hendenan ku ta yega serka bosonan? Souiso e edat a kuminsá kambia i tambe e manera di pensa. Laga bisa asina pasobra ku antes un un señora di edat ta ful diferente ku lokual ku ta drenta awendia. Antes nos tabata mas, kon nos ta bisa esei, mas suave den manera di ta. Awendia bo ta wak tambe ku e personanan ku ta drenta ta mas aktivo, Laga nos yama e zacht agresivo den ku no lo tuma un kos pa loko ke men ku bo lo por trata nan manera kos ku nan no sa di nada. Ondanks ku nan tin e Alzheimer nan por responde bo na un manera kiko bo ta kere ta mucha mitá, kosnan asina. Ke men e karakter di e personanan ta kambia e ora e kombinashon ku e Alzheimer ta pone ku bo tin un èkstra trabou na dje, sigur ku si. Kon importante ta pa nos buska un lugá manera bo seka bosonan pa nos por hiba nos grandinan paso rato? Awel, e pasadianan ta hopi importante. Mi a komprondé di Minister Ursula ta trahando riba esei. Manera bo sa kaba kas Maria a habri di dos kas. Un pasadia ta hopi importante no pa e ser kerí so ku tin e demensia pero tambe pa e famia. Pasobra hinká bo mes den nan sapato ku bo tin un persona asina henter dia ku ku por ta ta ripití kosnan diferente kada tantu minüt e ta ripití algo i e ora bo bo pasenshi por kaba i e ta bira vervelend. E ta hiba e persona, e famia ku ta kuid'é atras, no, pasobra bo ta bai drumi malo, bo ta bai haya chèns di kome bon, konstantemente bo mester ta alerto pa e personanan aki. Ke men un pasadia ta hopi importante, sigur ku si. Ora pa e ser kerí me ku tin demensia un pasadia ta importante paso einan nos ta ofresé un programa tambe unda ku e personanan aki por tene sierto abilidatnan ku nan tin ainda bon i guia nan ku pasenshi pa por ya alargá e demensia eigenlijk no. Boso ta yuda e e yunan tambe? Dus esunnan ku ta perkurá paso e pasadia ta un dia den siman. Si. Ora ke bai kas e tin ku sigui manera ku bo a bisa e tin ku pasa tur dia kuné. E boso ta duna training tambe, tipsnan pa yuda e famia mes? Sigur ku si, Ivan. E ta hopi importante pa bo guia famia, foral den e parti di pasenshi, foral den e parti kon pa logra sierto konan. Ku tur rèspèt, nos ser kerinan ku demensia ta bira manera un mucha chikito i tin ora bo mester sa kon pa handle e situashon pa por logra sierto konan. Manera por ehempel ora di come, ora di bebe, hopi biaha nan no kier bai baña. Ke men e parti ei ta dificil, anto anos di nos parti di Casa Maria hopi biaha ta purba guia famia. Y no esei so tampoco, pero tin ora bo tin famianan grandi tambe cu rumannan cu rumannan no ta eens e situacion di mama of papa of e ser keri cu tin demencia, tambe tin cu guia nan den esei pa nan por compronde otro como famia, pa por yuda otro pa guia e ser kerí ku tin demensia. Ke men trabou tin si Ivan i e ta bayendo bon si mi ta haya pero por hasi hopi ainda. Sa nos ke papia un tema of mi ke aserka bo ke tema aki e ta muchu negativo pero ta haya yunan ku tin nan mayor ku den nan temporada di mucha te nan krese no ta tin un bon relashon ku nan mama ni nan tata òf kos no tabata bai bon. Papa ta streng ku kiko semper el a prohibí mi di tur kos. E ta yega e momento ku papa ta bira grandi i el a kuminsá pèrdè su memoria, e tin ku kuminsá haña ayudo. Anto e yu ei mes ku ta tin semper bai su bida un tiki problema ku su mayornan ta haña e situashon ku awor ami tin ku bai zòrg p'esei. Boso ta haña e situashonnan aki pa atendé kuné i kiko ta e konsehonan? Sí, e situashon aki ta bin hopi biaha dilanti, pero sí nos ta purba di guia e ser kerí, tenminste e famia, pa wak ku e ser kerí ta un otro persona, no? E pasobra e ser kerí mes no ta realisá mas ken e ta òf unda e tabata ta. Ke men bo tin ku guia e persona, e famia anto, òf e yu den e kaso aki manera bo a menshoná, pa mustr'é ku e ser kerí ei no ta e ser kerí mas ku abo ta kustumbrá kuné. Tin ora e por ta difísil, pero ya, Sí, esei ta pero e e. mucha no ta kere ku e rabia ku bo sa. Sí, pero Bo sa, si mi mi no ta ke hasi. kere, sí, pero mi ta kere ora bo mustra Ora, e ya, situashon ya. i kon i tin ora e persona ei ta ta hopi mahos por ta den manera di hasi i den su demensia el a bira ful un hende lif I hopi cariñoso y hopi touching, hopi caring. Ami sa cu na Cas Marie den pasado mi a mak mee un cliente cu nunca tabata sunchi su ser keri y na Cas Marie la siña haci esey y e e famianan a kijk heel verbaasd van hè? Cu e ta sunchi y brasa y ya y obliga di guia e famia pa join esey tambe y e ta nos ta purba di guia famia pa nan Pensa ku bo tin ku, ku ta bisa, bo tin ku join e momento pa bo por tin make memories, no? Korekto, korekto. Pasobra Laga rincor un banda. kon largo bo ta bai ku e hende aki, tin ora e por bai lihé i i e demensia por bai asina rápido ku e no sa ni mes unda ta pará mas, no? Anto p'esei ta hopi importante pa bo mak duidelijk na famia pa ku e ta bon den interes pa bo mes tambe, pasobra mi ta kere ora un ser kerí no t'ei mas, den e kaso aki fayesé, e ora abo ta esun ku ta keda ku e memorynan tiki vervelend, laga bisa asina. Bosan na Cas Maria tin wachtlijst pa hendenan ku ke bin? E momento aki nos tin wachtlijst helaas, manera nos a bisa Mama Tis a habri, manera mi otro kolega a bisa kaba ku hopi hende kaba inskribí i nos por risibí te ku dieseis persona pa dia. Y e ta full, nos tin un wachtlijst awor akinan. Ya, ban spera cu op goed geluk por bin hopi pronto un oplossing pa cu esey. Nos ta traha riba dje y pensa e manera cu nos por yuda esnan cu mester di dje. Claro, claro, pasobra mi ta magina cu tur e tipsnan, cu tur e guia cu cu un cliente ta haña cerca bosonan, tambe ta siña kon pa atendé su ku e situashon na kas ku e famia, no? Anto e ta bira un kisas un peace of mind pa e famia tin mas trankilidat. Sí, e tip ku mi por duna awe mainta ta hopi importante, ta gewoon pasenshi, hopi pasenshi, purba di duna mas amor posibel i un struktura. Pa un persona ku demensia struktura ta hopi importante. Tur kos na ora, no kambia kosnan na fe lugá. Un stul mester ta e manera ei, lag'é asina. No muchu prikkels manera nos ta bisa den nos termino di trabou, ke men no hopi buya, no hopi musika duru, no muchu kos pareu, tur kos op su tijd, poko poko, esei ta e tips ku mi por duna famia. Apesar ku e kliente kisas ta tin un bida asina, ku buya, ku musika, no ta mihó pa keda, e ta kambia? Sí, nan ta kambia, hopi biaha nan ta kambia i tambe ta hopi importante pa bo sa e pasado di bo ser kerí, pa bo por touch Cierto puntonan di antes, no? Por ehempel cu e ta bin di un famia di tanto ruman, e ta un manera nos ta bisa bay door di un familieboek. Ami ta advisa tur hende cu si bo tin ser kerinan cu cu bo sa cu ta den su begin di demencia, traha un familieboek, potretnan di antes, di su mama, su tata, wela, welo. Pero di mes Nan tambe ta kuminsá kòrda solamente e kosnan di antes. Asina mes, asina mes. E ta straño, no? Pero ta asina ta. Sí. Anto purba semper stimul'é. Si ta un hende ku ta gusta traha bolo, lag'é sinta bati un bolo. Si e no por para traha e bolo mas, gui'é pa kosnan pa hasiel e kontento i dun'é e gevoel ku e ta, ku pa e sinti ku e ta eksistí ainda i ku e por ainda. Anto nunka no puntra dikon, pakiko, bo no ta komprondé, anto esei ta kosnan ku bo ta trese dilanti ku ta pone, laga nos bisa, problema entre bo ser kerí, entre abo ku bo ser kerí ku tin demensia. Bo sa i mak mei hendenan ku ta alisona? Esei ta un parti ku ta hort na un demensia, esei semper por wòrdu yuda, bo ta bai sentro di memoria bijvoorbeeld, den nos kaso ora nos ripará ku nos ser kerínan ku ta bishitá nos ta wak Nos ta yama nan spirito ku no tin. Spirito. Nos ta yama semper sentro di memoria i konsultá esaki ku e dòkter di sentro di memoria òf e psikoloog. Toevallig Sabrina tabata ei mainta tambe. Nos ta evaluá e situashon i hopi bia geef aan na famia. Anto asina e prosedura por kuminsá i sea ta haña remedi pa esaki, pasobra ta un parti ku ta behoort tambe den demensia. No ta tur hende ta hañ'é, pero ta asina si, ku e por bin voor. Exacto. Sí. Conta nos un tiki mas di Cas Marie pa esnan cu kisas no sa ainda kico tur ta sosode einan, anto ya, awoki tin un nobo cu e tin un diferencia entre nan dos. Sí, no, Cas Marie ta un pasadia souiso pa personanan cu demencia, bo mester tin un tipo di demencia. Nos ta situa na Sabaneta, esey ta e prome y es otro ta na Macuarima. E diferencia cu bo ta menciona ta cu na Cas Marie pariba nos tin e portanan cera, Pasobra nos ta yama nan e personanan ku ke keiro hopi mas lihé. I na Makuarima nos ta risibí e klientenan ku ta mas zelfstandig, ku por disidí un tiki ainda riba nan mes, ku bo por guia nan ainda di bisa, ey, bin paden boso ta kalor. Ku bo no tin no di sera e porta bijvoorbeeld i ku nan por geef aan tambe duidelijk ki nan ta deseá di hasi e dia ei. Manera mi kolega ta menshoná den un otro interview, si e señora ke wak telebishon awe mainta, Nos ta lag'é wak e telebishon, pasobra ken a nos ta pa kambia su sistema? Ken nos ta pa bisa ku no, e mester bin sinta na mesa i bebe kòfi pasobra anos kier? No, nos ta duna nan un tiki nan libertat pa kis nan mes un deseonan. E ta un diferensia di esun di Santa Cruz ku Sabaneta? Sí, pasobra na Sabaneta bo tin mas e klientenan, bo tin un grupito ku bo por guia ainda manera esnan di Macuarima, pero bo tin un grupo mas grandi tambe ku ya nan por disidí mas ariba nan mes, laga bisa asina, ku bo tin ku guia nan mas di serka ku e otronan ku bo ta guia nan di leu di laga nan sinti ku nan ta oke ainda. Sí, ke men boso wak hende ku demensia bo ta haya asina hopi kos ta bin erbij no, tin di nan ku ta pèrdè nan abla, tin di nan ta kere ku nan ta mucha chikito, por ehèmpel si bo saka un potrèt di un di nan, nan ta bisa bo pero esei ta mi mama, ke mi shiba ku e potrèt di mi mama, pasobra pa nan den nan mente ainda nan ta e mucha muhé yòn, bunita, kabei preto. Ya, ke men tur esei bo tin ku tene kuenta kuné i manera e manera bo sa e puntonan ei, asina bo ta guia nan na sierto manera pa nan por sinti nan bon, pasobra bo no ta bai hasi algu ku pone nan sinti nan tristo, pasobra e ora no ta funshoná i e ta malo pa un malesa di demensia, pa un hende ta tristo i bai den depression. Ya, ya, Sigur ya. ku si. Wow. Tin na Cas Marie i na na cas. Di gusta wak e nomber. Mama Tis. Mama Tis. Si. Tin un programa. Si. Mi ta kere ku tin un programa ku kiko boso tur ta hasi pa e e hendenan. Kiko e programa ta kontené di e programanan? Awel, manera mi ta bisa dependé di e klientenan. Bovorbel na Sabaneta bo tin tur dia bo mester tin algu di gimnastiek, e hersengimnastiek, lichamelijk gimnastiek, arte, hopi kosnan pa motoriek, pa e mannan por keda move. I serka nos na Mama Tis tin mas het huishoudelijk, manera nan ta bisa, activiteiten, bijvoorbeeld si un hende ta bisa ban traha kuki, tur hende ta join pa traha kuki. Nos tin un par di kabayero ku ta traha den tuin, ku ta muha mata i ta zorg pa tur e matanan sierto ora di dia òf ku ke yuda pasa un basora ariba e stupi dilanti. Esei ta aktividatnan ku ta tuma lugá i bo ta wak ku ta pa dos diferente grupo. Ya. Despues ku el a habri pa awe. Sí. Sí, dia binti ora nos ta seka boso, nos lo tene hopi mas, pero nos por adelantá poko. Despues ku el a habri boso no ta bèrdat e lugá tabata nesesario? Sí, nos ta funshonando un luna kaba, tempu a pasa hopi lihé i sigur manera mi a bisa Ivan awor di ora ku nos ta preparando kaba tot e hendenan ku a meld aan ku a hasi intekengesprek i ora a habri ya nos ta full kaba eigenlijk bo por bisa i tin sierto hende riba wachtlijst I mi tin ku bisa pueblo jammer genoeg no ta tur ora bo ta yega lihé na un beurt pasobra ya na Casparin nos ta traha ku hopi amor ke nos hendenan ta dura hopi largo i nan no ta bai atras hopi lihé ya esei si ta algo ku mi tin ku bisa erbei anto ya ban spera ku pronto tin solushon pa otro kasnan bini i pa por guia mas hende pasobra mi ta kere esei ta sigur nesesario. Si. Kon kon nos komo yu den kas por kuminsá sinti òf ripará ku hey tin algu ku no ta bon? Ya, bo ta ripará di biaha na bo ser kerí ku orientashon ta kambia no. Hopi biaha si bo ser kerí ta un hende hopi nèchi bistí tur ora, makiyá, ku ta gusta tuma su baño i ineens pa diasnan largu e no ke hasi esaki ta bira un problema pa baña, pa bisti nèchi, pa atendé sierto aktividatnan, ta bira insigur. Hopi biaha bo ta wak na nan kara tambe nan ta kambia i kuminda no ta sufisiente òf nan ke mas òf nan ta lubidá ku nan a kome òf tin ora nan no kier kome. Tur esei nan ta kambia ku bo por ripará di biaha i ku ami lo trèk masha lihé na aan de bel, manera nos ta bisa hulandes, na dòkter di kas i asina buska un verwijsbrief pa por yega na Sentro di Memoria. I si akaso bo ta twijfel, hopi bia hendenan ta yega serka nos kaba na Cas Marie pa un kombersashon, anto asina nos tambe por saka afó i guia nan di biaha pa nan huisarts i al di adelantá kuminsá yama Sentro di Memoria pa por yuda nan pa un afspraak hopi lihé. Si, esei keri den ultimo minuutnan aki. E ser keri mes bisa, no, ami ta bai nu kaminda. Bo sa mi ta protestá, mi no ke bai nu kaminda. Esei ta hopi biaha bo ta haya e ser keri ku tin ku ta haya vervelend pa stap over de drempel, pero p'esei nos t'ei. Anto hopi biaha esaki ta un advies pa awe mainta tambe pa nos famianan, please nos tin ku disidí pa nos ser kerinan, nos ser kerinan no por disidí mas pa nan mes, asta pa esnan ku no tin demensia. Ya, manera mi señora mama no tin demencia, pero hopi biaha mi ta bespreke of ami ruman muhernan ta bespreke, pues, hey, esei no ta bon pa bo mas, bo tin un edad caba, pens'é. Ya. Anto hopi biaha nos famianan ta laga hopi di desea, pasobra nos bisa, ay no, pero e no kier. Nos tin cu cuminsa take over, anto ta den bienestar di nos ser kerí eigenlijk. Exacto. Sí. Lisette, hopi hopi danki Masha pa danki. comparti cu nos. E dia 20 nos lo bay papia hopi mas. Sí. Anto nos mester reconoci cu e cas ta Sí. den. Masha masha danki. Masha danki. Nos ta bai den un pausa kortico y nos ta bek cu bo djis sigui rato cu mucho mas. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zòrg pa tur kos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Ku ta kremashon, belorio, eskogensia di kaha òf nos plan di prepago. Despedí di un ser kerí no ta nifiká despedí di bo pòtmòni. Pasa serka nos òf yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfrutá kada momento di bida. Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Foré. Y nos ta compartiendo cu bo hopi informacion valioso y awe un dia special pasobra nos ta habri luna y nos ta bay sigui luna cu hopi informacion rond demencia Alzheimer pasobra un rato pasa nos a splica bo demencia ta uno Ku bou di dje ta kai Alzheimer i hopi otro tipo mas di enfermedadnan mental. Esaki ta hopi importante pa nos traha preventivo i un di e, mi ta bisa, departamentonan ku tin un tarea hopi importante den trese informashon valioso, den registrá esakinan tambe, dokumentá esakinan, ta e departamento di Ouderenzaken, kual dentro di poko lo tin un funshon mas ainda amplio pero tambe un ròl hopi importante den nos komunidat. Hopi danki pa kompartí awe ku nos i pa ta parti di e show speshal aki na awe. Bon dia Xiomara, danki, danki pa invitá mi. Mi por ta kontentu di, mi ta kontentu di ta akinan eigenlijk ya, pa konta un tiki mas di ya Directie Ouderenzaken su ròl. Manera nos tur sa e ta un directie hopi nobo, pero hopi necesario. E vergrijzing den Aruba ta tumando lugar asina lihé i ta importante ku nos por pone Énfasis i e atenshon debí na nos adultonan mayor. Anto ku esei tambe awe ya mi ta informá e komunidat ku nos ta bai tin un anochi informativo paso nos ta toka e tema di Alzheimer's henter e luna, manera ya e otro dos koleganan a menshoná. Dia 21 ta Dia Internashonal di Alzheimer, anto ya Directie Ouderenzaken huntu ku e otro instansianan ta organisá un anochi informativo dia 25 di sèptèmber. Pa asina nos por brinda komunidat mas informashon posibel tokante Alzheimer. Pa nos no solamente ya skucha kiko e ta, pero nos siña konosé kiko ta demensia i siña konosé kiko ta Alzheimer's. I vooral pa traha e parti preventivo tambe ta hopi importante, pasobra e parti kurativo ta na su lugá pa nos siña, vooral esnan ku ta duna e kuido akinan, pero familiarnan tambe djasdian ku ta hopi importante pasobra al final di dia nos tur kier pa nos adultonan mayor tin un bon kalidat di bida. Sí, pa nos e ta hopi importante pa nos no solamente traha riba duna un bon calidad di bida, pasobra esei tur merece, pero tambe pa concientisa nos comunidad kico tur ta e ya e envejecimiento, kico tur ta bin cune tambe. Pa nos e ta importante pa berdad nos traha riba preventivo, guia, duna sosten na e famianan, na esnan cu ta duna cuido vooral, pasobra nan tambe tene duro, nan tambe tene mas moeilijk. Vooral si ta toca un persona cu tin demencia, cu tin Alzheimer's, e ta bira mas dificil y cu e dia, awendia cu tur hende ta asina druk, berdad, cas Marie ta un instancia cu ta hunga un rol hopi grandi den esaki. Anto, p'esey tambe Minister Arends a realisa cu mester bin mas pasadianan pa por alivia e wachtlijstnan cu tin. Y tin hopi y aki un par di aña ta djana esaki ta bira mas hopi ainda. Ke men nos mester a atende koki hopi tempo pasa. Pero danki Dios nos a cuminsa un caminda. Y e departamento manera cu minister mes a señala tempran ta djana cu ta bay tin un rol hopi importante den nos comunidad manera cu bo mes tambe ta mencionando bo ta bay renforsa e nochinan di informacion, workshop etcetera E ta e ta hopi importante. Paso huntu nos por hasi ku e kalidat di bida pa nos adulto mayor i pa nos ku nos biba e dia di mañan largu te siña, e lo ta bon hinká den otro, tin un struktura i un base fuerte. Sí, i ku esei, esei ta bon ku mihó nos kuminsá beter laat dan nooit, manera nan ta bisa. Ku nos ta kuminsá awor traha duro riba esaki paso ya nos kier gun nos adultonan mayor un kalidat di bida unda ku nan ta e ta bai bon, e ta nan tin salud, nan tin un bon kalidat di bida, nan tin bon kuido. Ta tres aspekto ku nos ke enfoká riba dje. Vooral e kuido, parti di kuido ta hopi importante. Algu ku nos tur huntu tin ku traha riba dje pa elevá e kalidat pero tambe pa duna guia i sosten. Anto bèrdat e ròl di direksi lo ta pa duna hopi sosten, hopi guia, purba di kònèkt e diferente instansianan na otro, verwijs dor na loke un famia ta buskando i duna guia, duna guia i duna mas guia ku por. Sí. I esei ta esei ta algu ku ta ku ta nesesario. Manera bo a menshoná tambe e pasadianan tambe ta nesesario nos komunidat na diferente distriktonan pa e ta hasi mas aksesibel pa e adulto mayor pa e no keda su so isolá tambe. Nos sa ku e último investigashon ku ku studiantenan di Universidat di Aruba a realisá ta mustra ku e adulto mayor mes ta sinti ku e ta un karga, e ta un peso, e ta manera un piedra den sapato di su famianan. I esei no mester ta asina, e mester por ta parti di nos komunidat i ke por ta parti di aktividatnan sosial, pasobra esei mes ta evitá ku nos ta yega na un Alzheimer. Korekto, si nan ta mas aktivo bezig, nan ta mas sosial bezig, nan ta tene nan mes tambe okupá. Bèrdat hopi grandi, hopi adulto mayor ta sinti nan mes isolá, hopi di nan ta sinti ku bèrdat nan ta un estorbo, pero e ora ta toka na famia pa sigurá nan ku no ta asina, òf nan ser kerínan pa sigurá nan ku no, boso no ta un estorbo. E ta bunita pa Ya, duna bek na nos mayornan loke ku nan semper a duna nos. Honra nan manera nan a duna nos rèspèt, dunando nos kuido ora nos tabata chikitu te grandi, te a yega un sierto punto ku nan no ta tin mester mas. I ora ku ta toka nan beurt pa haña kuido, ku nos por duna nan esei bek. Awor mi no ta bisa ku tur biaha e ta mes fásil òf mes bunita pintá, nos mester ta realístiko ku no ta tur famia ta asina òf tur ta meskos, pero si nos kier keda enkurashá E kuidadornan, e famianan, esnan ku tin ku ta enkargá ku kuida di un grandi pa keda tin pasenshi, rèspèt, amor i enkurashá e grandinan pa keda mas aktivo posibel. Paso isolando nan mes tambe ta pone ku nan ta bai manera bo ta bisa atras. Mentalmente tambe nan no ta bezig ta challenge nan mes i e ta importante pa tòg esei ta parti di nan dia diario. Esaki ta hopi importante Jen pasobra nos tarea, departamentonan ku ta traha direktamente ku nos adulto mayor, esei ta e bedoeling, ku tur ta uni, traha huntu atrobe p'e famia, p'e mantelzorg, pasobra esnan ku ta duna tambe kuido den kasanan di kuido tambe mester upgrade e konosementu, nan mester sa di ultimo investigashonnan, nan mester sa di ultimo nos ta bisa atrobe informashon valioso ku ta sali pa huntu nos cuida nan. Correcto. Y nos lo kier tambe juist via e directie por duna mas ondersteuning tambe na e casanan di cuido, mas organisa mas workshop cu ta necesario pa nan e dunadornan di cuido, pasobra ta nan ta den e trabou. Nos por sinta una banda, yuda nan cu haci traha beleid, traha protocol, pero na final di dia ta nan ta esnan cu ta ehecuta e trabou. Dus pa nos nos mester di nan mescos cu Nan mester di nos den sierto kosnan. Nos ta purba di tòg, ya, awor ku direksie ta bezig ta formando pa den futuro bai organisá diferente workshopsnan unda ku e trahadornan tambe por haña un refreshment, siña mas táktikanan, tèkniknan kon pa traha ku e grandinan. I ya, e ta importante tambe pasobra esei ta yuda elevá e kalidat di kuido ku nos kier tin tambe pa nos adulto mayornan. Desian por ultimo, unda famianan, esnan ku kisas ta ta karga nos sistema, mi ta bisa den e kuidonan, den kasnan di kuido etcetera, unda nan por haña informashon serka bosonan, na unda bosonan ta disponibel? Desian. Nos ta sinta na Zoutmanstraat uno, na Directie Ouderenzaken, i nan por semper tuma kontakt ku nos. Dus e ta den playa, patras di bestuurskantoor. E ta unda cosecha tawata ta, e ta un gebouw di monumento, dus e ta un gebouw bunito tambe paso e ta asina bieu y e ta. Ta conta nos historia di nos grandinan mes. Exacto. Hopi bunita por cierto y un djis aki na cabes completo di e bureau akinan tambe Titian. Di awo ke caba pa bien y mi sa cu boso team ta haci un tremendo trabou. Danki. Bueno, pa ora aki sigur nos ke invita bo pa un cosa aki rato. Nos tin Wetterlijk Kruis tambe ku nos. Nan ta duna hopi servisio den nos komunidat, kuido na nos grandinan, spesialmente nos grandinan. I nan tambe ta premira ku e kresementu ki nan, e vergrijzing ku ta bira dùbel, ta trese kuné hopi peso. Pero pa esaki mester un plataforma traha den union pa asina aki ora cu e momento yega Aruba ta prepara pa carga nos sistema cu nos adulto mayor. Pero pa eleva nan nivel y calidad di bida. Paso e dia di mañan cu nos yega nan, nos tambe ke tur cos ta in place pa nos por disfruta. Despues di a traha duro, baha cu pension. Tur esaki ta parti di locual cu e comunidad aki mester por ofrece. Esnan cu a traha cu nos ta awe y esnan cu lo sigui traha pa nos tin e mañan tambe. Aki rato nos ta bek. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Tambay clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. It is extremely important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. Primera plana con Alejandra Forero a las 6 y 30 de la tarde en su nuevo horario y las repeticiones al siguiente día a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Todos los días de lunes a viernes a través de Telearuba Primera Plana con Alejandra Forero, con diferente información, tanto local, todo lo que ocurre en nuestra hermosa isla de Aruba, noticias internacionales, segmentos informativos, noticias que se viralizan y muchísimo más. Así que no se les olvide, tenemos una cita con las noticias en español a través de Primera Plana con Alejandra Forero. Nos ta bek den e parti final y pa nos ta un placer di tin un gran amigo personal, su nomber ta Gino Gulo, ta seca nos, director di Wit Gele Kruis, un homber cu tin 65 aña sirbiendo, no, no, no haga su wega, laga nos laga e wega na un banda. Wit Gele Kruis celebrando 65 aña recientemente, pero keto bay, nos tin un tema hopi importante awe ta papiando di dje, treciendo conocimento, especialmente drentando luna di september, e luna di conciencia pa e parti di demencia, Alzheimer. Wit Gele Kruis sigur ta un rol den esaki. Sigur sigur, nos di Wit Gele Kruis Danki, nos ta sirbiendo 65 aña sirbiendo nos comunidad. Exacto. Di nos babynan. Nos slogan ta di ora bo wou habri te ora bo wou cera, Wit Gele Kruis ta cu bo pa cuida bo. Cuminsando di baby te bira grandi, te bira asina grandi cu bo ta bira baby bek. Absoluut. Nos ta ey pa bo. Anto esey ta algo cu semper ora mi worde entrevista mi ta bisa esey pasobra esey ta Wit Gele Kruis y den e topico di demencia Alzheimer nos tambe Wit Gele Kruis ta wak pa dia 89 pashent cu Alzheimer. 89. 89. Nos ta wak cu e parti Alpha Hulp ku ta e kuido doméstiko, dus un kuido ku eigenlijk ta mas e parti di oppasfunctie, dus ta wak e grandi no sali fi kas, pa no hui kesei. I tambe nos tin e parti di bañamentu i e kuido, esei ta Wit Gele Kruis, e parti di wijkzorg. Anto lokual mi a wak ultimamente serka nos, den nos sifrasnan, ku e Clientenan, pashentenan di Alzheimer ta subiendo. Juist. Y esey ta algo cu nos a bin ta papia cu Minister Ursula Arends tambe, cu nos ta ripara esey den nos cifrasnan, cu ta algo cu ta alarmante pasobra nos a wak cu dos aña pasa ta ta cuarenta, awor cu el a bay na 89. El a duplifica, dobel. Dus e ora ey nos a bisa cu nos ta wak esey y berdad Aruba ta vergrijs, ta envejece y nos ta wak esey tambe den nos cifrasnan. Anto esunnan cu cu no por bay den caso aki Casbari y e otro pasadianan ta esunnan cu ta keda cas. Anto Hopi biaha tin e ser kerínan ta disidí di no laga mama papa, nan ta preferá di lag'é na kas pa nan wak pa mama ku papa. Pero tin kasonan ku ya, e malesa ta asina leu kaba ku. Korekto, e ta bira peligroso pa laga nan nan so si bo no tin un hende pa wak. Absoluut. Anto e ora ei nos komo Wit Kruis ta kai aden pa asina aki pa wak e ser kerí i zorg pa mama ku papa ta bon kuidá. I tin biaha tambe mi ta ripará ku e yunan ta bin Wit Gele Kruis pa e duna e kasá tambe un break. Dus di pone halve hulp, dus e kuido doméstiko, asina aki ku e persona ku ta wak p'e su kasá por tambe por bai even ku yu bai. E mester por haña un momento pasobra ta yega un momento ku e tambe por kai den depressie, den e kosnan ku nos no kier. Mas promé ku e señor e kasá mes. Sí, tin un biaha bo ta wak e kasá ta kuida su kasá, dus e señora bijvoorbeeld ta kuida su kasá i òf e meneer anto bo ta wak ku e tambe ta bai atras, dus e tambe ta bai atras, e tambe ta e no por mas, ate ora e yunan ta kai ariba bisa ora nan ta bin serka nos bisa no, nos por solushoná e problema ei dor di Laga un hende bin, e ora ei abo ta bai ku bo mama o bo tata, bus bai kuné, anto e ora bo ta un break, no? Bai bebe un kofi, hasi Gino, kompras. nos, nos momento ta hopi kortiko awe. Sí, sigur. Kontento di tòg haña un oportunidat, pero mi ke laga bo tòg e chèns di duna un mensahe pa ke luna aki na konsientisashon. No, e luna aki mi ta kere nos sigur para keto ku nos grandinan ta birando grandi, dus nos wak ku 26% di nos poblacion ta 60 plus y esey ta algo cu nos mas y mas nos ta bay haya e malesa di demencia. Nos ta bay haya mas y pesey mi ta kere cu nos gobernantenan tin cu bay cuminsa pensa pa hinca e parti di financiero Pa uitbreiding di e parti di wijkzorg, mi ta kere mas i mas bo mester hende pa traha na kas i hopi bia e ser kerí no ke bai den un tehuis, un bejaardentehuis of verpleeghuis. Dus nos semper a boga pa e pashènt ser kerí keda su kas, pasobra einan e mester keda. E ta den su medio ambiente. Su medio ambiente, den su mesun lugá i asina e yuna tambe ke. Pero atrobe tin ora bo no ta haña E si, no tin middelenan, anto, pero awor aki mi ta wak si ku tin movishon ku nos ta bai e direkshon pa amplia i pasa dia i mi ta kere mas personal tambe mester bin den wijkzorg. Nos ta bai tin un programa dia 20, nos lo ta bek ku e mesun tema aki, por ta ku Gino lo por kaya den un biaha pa nos por amplia un tiki mas riba esaki, pasobra ta hopi importante, òf nos ta djis invitá bo nos bin bek pa nos por sigui papia di esaki. Gino, hopi danki pa ta huntu ku nos. I Aruba no sinti bo malo, pasobra na mundu 55 miyon pa 2060 ta proyecta un 136 miyon hende cu lo bay sufri di di Alzheimer. Nos ta break, nos ta bay den un break y nos ta back cu e parti final. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon, nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Bueno, asina ki tambe nos yega na final di otro edicion di Nos Mainta. Mi ta spera cu pa gust'e sumamente interesante y no lubida, nos ta bay sigui cu e tema. Claro cu si dia 20 nos tin un otro compromiso na Cas Marie Mama Tis, caminda nos lo enfoca full luna aki na riba Alzheimer. Tur cos bon, bon siman, cuida curpa y nos ta tende di otro. Danki siman. Ayo. La Voz de América presenta.